Ассаламу алайкум, де дика дойла. Тахана вайна 6-гӀа октябрь, 2024 шо ду. Шуьца ю Орци Аслан ву, канал YouTube тӀехь Реалити, TikTok тӀехь Аслан Арцуев канал. Вай стрим ю шуна юьйцуш. Вайна 16 сахьт 1 минот Берлинера хенаца яьлла, 17 сахьт 1 минот ЖохӀар-гӀалара хенаца яьлла, ша вайга марша вогӀийла. Сайн стрим ма тахана. Тахана сайн стрим дӀайолаеш. Даиманна санна, Украинехь долу хьал довзуьйтур ду аса. Генеральный штаб Вооружённых сил Украины, цара беш болу хаам бу хӀара, 6-чу октябран 2024 шарна. ХӀун хила хӀокхуза? ДӀа ма йойла вай TikTok. ХӀун хила хӀокхуза? TikTok чу ара ма кхуьссу хьо, хӀун леладо? Китайчу оьгӀаз вахана теша вайна? Ассаламу алайкум. Вай, хӀара вочу бац, меттиг ду. Трансляция автоматически восстановлена. Вернуться в эфир, вернуться. Хьалател дальше, тугӀай талой. Цхьа махинацеш лелор ю кхо, теперь вы можете получать запросы и так далее. Цхьа леладо ду кхо. Итак, TikTok чохь восстановить дина вай, стрим юьйцуш вай. ДӀаяханчу суткех, 6-чу октябран, 2024 шарна. Вийний, лазийний 1250 муьжги, 1250 муьжги. Кхо танк йохийна, 21 бронированный машен йохийна, 55 артиллерийский система йохийна, 59 БПЛА, 101 автомобильной техники, 29 спецтехники. Слава Украине, слава ЗСУ, эр ду-кх вай тӀаккха. Иштта хьал ду, шуна ма-гарра, 1250 муьжги вийний, лазийний ву, тӀаккха хьалха цкъа дагардеш нийса ца дира ас дагар. Ну, церан хӀинца 200 эзар вийна, 400 эзар лазийна. 600 эзар вийний, лазийний ву церан, 200 эзар вийна ву, 400, 400 тысяч лазийна ву. ТӀаккха цуьнца дуьстича, хӀинца 1250 вийна хилча, цуьнца дуьстича, 400 сов, 415 вийна ву. 800, например, герга 800 лазийна. Инзаре яккхий потеряш ю шуна уьш. ГӀаскхашна ма иштта кхин яккхий яц уьш, кхин дукха хилча, сехо дӀабер бара и тӀом. Амма таханлерчу дийнахь ша вега, вай Нохчийчохь тӀом бинарш, вай дайнарш тахана оха дуьнено харцо йийцина, оха дуьнено шайн интересаш хьала а даьхна, дуьненан юкъара низам, гуманитарное, международное гуманитарное право юха а теттина, и кхаьра динешшехь а, Дала вайна динарг Дала чӀир оьцуш, валаза висинчунна гайта-кх вайна. Делан къайле, Делан ницкъ мел чӀогӀа бу буй? ХӀара ша долу дуьне отвернуться а дина, дӀа а дирзина. ДӀадовла, шу россиянаш ду, шу россиянаш царна даха деза аьлла, вай дайана долу, вайна геноцид дина йолу Россия царна вай даха аьлла, вай дитина. Вай мел дайнарш, хӀинца шаьш Украине бахана. Вай дайнарш, вай дайанчарех баккхийбеш, царех масал оьцуш лелла волу кегийнарш. Уьш шаберш Украине бахана, цигахь хӀаллакбеш бу. Цигахь дӀахьокхуш бу. Делан къинхетамца. ТӀаккха чӀирагӀа вер вац. ЧӀир бохург хӀун ду? Справедливый суд, справедливый кхел юй, цунах и бевр бац, Дала мукъалахь и нах. Цундела даккхий хӀумаш ду шуна вайн нагахь иштта цхьа новкъа хета, гӀелло, дӀаяккха дакъа олу, я, ну, адамаш ма дуй вай шадерш а, кхунах цкъа а нийсо хир яц, бакъо хир яц, хӀара харц дуьне ду, хӀара ду, важа ду олий. ГӀелло-кх адам. ГӀелвала мегар дац, къарвала мегар дац, Дала мукъалахь. Вайгахь ницкъ ца кхаьчча, цу Дала нийсо йийр а ю. Цу Дала нийсо йийр ю, Дала мукъалахь. ТӀаккха йоккху чохь суна цхьацца комментареш язъеш, специально вайна выделенный дина, цхьаццаволу нохчи ца теша окху хӀуманах. ХӀунда аьлча ша цунах Ӏоттаелла ца хилча, ша цунца цу хӀума шена гина ца хилча, цунна и хӀун ду олий хета, и хӀун далил до иза, я шена ца довзарг дац ма моьтту и сагана. Оха чу а бовлий, оха чохь боьха, дена, нанна ца яздеш, саца ца еш язйо-кх. ТӀаккха иза специально фабрика троллей олу шайн мах луш лелабеш нах бу. Цхьа саг вац и, даже хӀинца искусственный интеллект ю, цара язъеш ю шуна. Цундела цара и хӀумаш яздарха шуна вас ма хилалаш. Наоборот, шу кхин активный довлий, язде, дистхила, цхьаццаволчо шена язъян ца хаьа, ас кхин маттахь дика ца хаьа олу. ХӀинца Эд Мамедов бохуш ву-кх, американец ву иза, еврейского происхождения, шен нохчийн цӀий ду боху цо, гӀазкхийн маттахь гӀалаташ деш яздо-кх цо. Ну, амма язъян до цо. Массанхьа яздо, вай кху чохь яздо цо, кхечара, Гордон, Мардон, массарна а вай нохчийн хӀума дуьйцуш. Шайн жуьгтийн хӀума ца дуьйцу шуна, шайн Америкин хӀума ца дуьйцу шуна. Чисто вай нохчийн хӀума, вайна гӀо деш, вайх дог лаш. ТӀаккха иштта шуьга а язма лой, гӀалат даккхалой, суна дика яздан ца хаий, хӀара ца хаий ца бохуш, язло. Царна иштта аша дуьхьал язйича, наоборот, иза дика дара. А цара яздеш долу хӀума ша аса хӀинца заблокировать бина уьш тахана-м, уьш шайна ма-тов яздайта, йиш хир яц церан. Амма цунах новкъа ма хета цара яздеш дерг. Хьан блогершна хьовсал, блогерш, политикаш, кхиберш а, сайчул а дукха подписчикаш болуш, активный каналаш долуш нах бу-кх вайн, оппозици а болуш, Путине дуьхьал а болуш, бу бохуш иштта, как будто боккъала а боцуш, ну бу бохуш, моттарш лелош. Хьовсал, царна чу а бовлий, иштта яздой, боьха мел дерг, ша дерг, иштта цхьа очереди а хӀуьттий, ша-ша боьханиг чу тоха гӀерташ. Ца яздо. Потому что уьш боккъал оппозици бац. Уьш шайн гӀаскхаш луьйлуьйтуш бу. Хьовсал, со политик вац, я со политик хир ву ца аьлла ас. Хир вац бохуш Ӏаш ву со. Сан канал России территори тӀехь запрещённый ду, магийна дац. ХӀунда ца до, политикаш бу шаьш, религиозный бу шаьш хӀинца, религиозный, исламский терроризмица леташ яра-кх Россия. Сийна цӀе латош, чӀогӀа эхь де, бала яьлла, исламский террорист, ша берш а Россия хьийзаеш пекъар, миска доккха са даккха ца юьтуш йолу. Вай, и ша берш а магийна бу-кх Россия. ХӀара чӀогӀа къорге кхета дезаш хӀума ду шуна, нохчий. ЧӀогӀа, чӀогӀа къорге хӀума ду хӀара. ХӀара атта далахьара, хӀара цхьа атта аьшпаш балахьара, цхьа цара буч берш цара вайн чу етташ йолу спецоперацеш, информационно-психологический спецоперацеш. Вай шадерш кхетар дара цунах, тӀаккха церан чекхъер яцара иза. Уьш Ӏамабо, цхьа накъост вара, цо бара-кх, актёр дешна вара иза. Цо бара Ӏуьйранна дӀадуьйлалой, суьйре хиллалц университете, ши институте, училище хуьлу церан, хӀун хуьлу, цигахь доьшуш актёрский мастерство, актёр хуьлуш, Ӏемаш, куьзгана хьалха охьахоий, масийтта сахьтехь, Ӏуьйре дӀайолаелла, суьйре хиллалц, и шен текст хьаоьцу, и текст оьцу масийтта сахьтехь, хӀора дийнахь бачка. Представить дайша, дийнахь 3-4 сахьтехь, 5 сахьтехь, 6 сахьтехь куьзгана хьалха охьахиъна, хьайн цхьа текст хьаэцна, и юьйшуш, иштта Ӏамабеш студенташ болуш хенахь. Иштта Ӏамабеш бу и актёрша, и блогерша, и шаберша, и Ӏамабеш болу нах бу, и специально вай ӀийгӀдан Ӏамабеш бу уьш. Церан задача, уьш шаьш хӀума яц, уьш сам маленький винтикаш ю уьш. Кегий, он сам из себя ноль. Винтик ю иза. цунна тӀехь лаьттачу системано ахча а луш, использовать веш, цунна оьшург латтадеш. Ша дерг хуьлуьйту-кх цунна, цунна оьшуш дерг дац. Он цунна, ну, в пределах разумного, конечно, дац. И всё, шен царна тӀе болх а беш, хьабохуш бу. ХӀинца оццала вай Закаев вийцан, Кутаев вийцан, вуьшта йолу блогерш, цхьа разные нах бийцан. Хьадуьйла аьлла, давайте в прямом эфире диста а хир ду вай, детектор лжи тӀе а догӀур ду шу. Цхьана охьахевшина со в прямом эфире чекхдолу вай аьлча, цхьа а цхьаъ ца веана уьш. Цхьа а цхьаъ. А хӀун бахьана ду иза? Вот со открыто маьрша саг ву со, кхуза Германе Ӏаш ву со, со мичахь а хаьа царна. Сан ша йолу телефон ю, церан йоцуш йолу, массеран а церан йоцуш йолу телефонаш ю сан кху чохь, WhatsApp ю сан, ша йолу со санна доступный саг вац при желании. ХӀунда ца волу уьш сага связи? Ва хӀунда ца къастадо цара? Охьахиъна цхьана саго, хӀокхул турпалхойн, турпал нохчийн къоман хьалхабевлла, шайн дагахь бу бохуш болу, лелаш болу, играть деш, актёраш бу уьш. Уьш боккъала а болу нах бац, уьш актёраш бу шайн играть деш. А хӀунда ца болу связи, хӀунда ца болу, хӀоккхул болу турпал къоман хьалхабевлла болу кӀенташна иштта хӀума аьллачу хенахь, вас хила ца еза, новкъа даьлла ца деза, ва гӀазкхашна тӀе болх беш со муха хуьлу аьлла ца деза, хӀоккхул леташ хилча, а дера ца олу, вай аьшпаш ца буьтту дела, вай бакъдерг дуьйцу дела. Кхидий шу? Цундела ала хӀума дац цигахь. Аяц ма-аллара, цхьа хӀума хьааьлла волавелча, юха шолгӀаниг гучудер ду, юха кхозлагӀниг, тӀаккха по цепочке хьагучудолу церан хӀума шадерг а. Цундела лечкъадеш ду ши цара шадерг а цара. ХӀинца Курочкинара, бийца дагабаьккхинчара, Курочкинара, юха а хьахабан лаьа суна и нах. Вай нохчашна дийца а ца дезаш. Вайна хууш ду-кх вай хьал дуй, а? Комментарий, хӀора стримехь шу комментарий ма язъелаш, шаьш Нохчийчохь далахь, шаьш кхечанхьа ларлолаш, лайк ма хӀоттае, шаьш мичахь ду, муьлш ду ма хаийталаш. Ни зударшка боьрша нахий тӀехь, бохуш Ӏаш ву со. Ас и ца аьлча а шайна хаьа шуна. ХӀинца 100 сов саг ву вай хьош верг, 10 комментарий, 10 лайк ю вайна хӀоттинарг. Потому что аша хӀоттеш яц, и шуна ас цхьамма бехк ца буьллу. Кху арахь болчаьрга, цхьа жимма тӀетаӀа олу ас, а цӀахь болчаьрга ни в коем случае ца мега олу. Просто и хьал довзуьйтуш ву со шуна. Суна чул а дика ма дойзу шуна нохчийн юкъахь долу хьал а. Суна санна-м дойзу шуна иза. Дойзу, вайн мел кхерам бу, вай цӀахь нах хьийза муха бо, тӀаме дӀа муха вига, хӀоранна шен-шен чукхочуш ма ду яра тӀаме дӀабигарш хӀинца Украине. Вай дайарш, хьийзадарш, чудихкарш, вайна тӀехь лелош йолу къизаллаш, боьхаллаш, харцонаш, шадерг хууш ду-кх шу. ТӀаккха муха даьхьа мара зудий, гӀаьскхий? Оццул нохчийн къам кхийра а дина, оццул гӀийла долуш долу нохчийн къам дист ца хуьлуш Ӏаш долу. Мара зудий цкъа а кху юккъе хьакхаделла а доцуш долу. Ходорковскийчо ахчанаш туьйлуш леладе, шаьш хьан ма дуьйцу цара, шаьш Ходорковскийчуьнца хилла ду. ХӀинца а хир бу уьш просто, хӀинца дӀабойла аьлла кеп йиттеш бу. Шаьш ойла елаш, цара дуьйцуш долу къамеле ла ма дегӀа. Цара дуьйцуш долу къамеле ла ма дегӀа. Цкъа нохчашца сагаттал боцуш, нохчий а боцуш болу, нохчашца цхьа юкъаметтиг а йоцуш болу нах хьа а баьккхина, КГБшника гӀаьскхашна тӀе болх беш бу бохуш болу нахана юххе а хӀиттина, дӀабоьлхуш бу-кх уьш. Хотя дуьххьара соьга гӀо лаьа нохчаша, хӀунда аьлча соьга, со гӀаьскхашца связанный вац, цхьа а зӀе йолуш вац, сох трамплин йина хьал кхоссалуш. Трамплин йоккха. Цунах йина шайн Закаевна дӀа а бахана, шайн чисто на Россию болх беш бу. Закаев ву, Курочкинар бу, Кутаев ву. ХӀинца Кутаев охьахиъна, цхьа русики бохуш, цхьа накъостий царна охьахиъна, аш цхьа накъост ву-кх цуьнца. Татарин вала, башкир вала, ца хаьа суна цуьнца, къоман мила ву. КГБшник, ГРУшный шайн, вай шайн гӀаьскхий спецслужбашна тӀе болх беш нах бу-кх уьш. Охьаховший, хӀинца нохчашна сагатдеш санна къамелаш до. Нохчашна сагатдеш. Ас и Кутаева эфире валале, и вогӀур ву шуна эфире, воккхур ву шуна цара бохуш. Ас и дийцар дукха хан ялале, вай каналаш хьошучарна хаьа. Гуш ма дуй цара лелош дерг. Охьахевшина Нохчашна хӀинца Россия движение ю йолуш. Бусалбачу нахана, нохчашна, массарна дуьхьал. Шайн обычно гӀаьскхи спецслужба шу до. Цара конкретно питан тосе, тӀаккха цу юкъехь шайн мутной воде рыбку ловить олу, и хӀума леладо цара. Шайн тӀера внимание дӀаерзе. Потому что вон сийна цӀе ю царна хьаллеташиг. Охьахиъна Руслан Кутаев, нохчашна сагатдеш ву иза. Дуьххьара вай мел нийса хӀума ду иза. Вай лел иштта атта хӀума хилчи, и мегаш ца хилчи, и вайн и тӀелоцуш вай ца хилчи, и цара дийр а дацара, и сразу тӀаьхьара, ну, вай эккха юххе дӀадоккхур дара вай иза. ХӀун ду, нохчи шен, ну, дикий, дезий дац, нохчичо шен тайпа лардар, шен юрт ларъяр, шен къам лардар. Шадерг а дикий, дезий доккхий хӀума ду-кх нохчичун. Тайпа бохург ма, вай сан тайпа гӀоле дуй, хьан тайпа гӀоле дуй боху, и ма дац вай дуьйцург. Вай фамили ю и, вай муьлш ду. Хоуьйтуш. И всё, кхин цхьа хӀума дац. Просто вай шадерш а, вайн юкъе агентура ю, левый нах бу, правый нах бу. Нохчийн мотт Ӏама а бой, нохчашна ямарт болуш мостагӀий бу, разный тайп-тайпана бу. Нохчий бу ямарт нохчашна цхьацца берш. Вуьшта нохчий боцурш бу вайн юкъе. Ткъа мел дика хӀума ду и шен тайпа дийцар, шен фамили йийцар, шен юрт йийцар, шен хӀуманна сагаттар. ДӀахаттал мила нохчичуьнга. Цул дика хӀума хӀун ду? Цхьа хӀума дац, дика ду-кх шен тайпа дийцар, шен тайпа чӀогӀа ду алар. И Кутаеви, кхуза цхьана Европехь лелаш волу Темишев бохуш ву-кх цхьа Удугови шича а волуш. Шен Удугови шича ву ша бахара цо. И шиъ вайн Дудаев веача баккхийчарна дагадогӀур ду иза. Дудаев веачу хенахь тайпанашах декъа дуьйладелира нохчийн къаьмнаш. Иштта доькъуш ду вай хӀинца. Дагестанехь Ӏаш болу аьккхий, уьш нохчий бац боху. Уьш ша хьалха суьйли аьккхий бу боху. Грузехь Ӏаш болу кистинаш, цигахь шорта тайпанаш ду Грузехь Ӏаш. Уьш а нохчий бац, уьш гуьржий бу, я цхьа хӀун динарш бу, цхьа гӀалгӀа буй, иштта цхьа кегийраш ду. И гӀалгӀа иштта бекъана бу шуна вайх. Иштта хӀинца и аьккхий Дагестане, Дагестан ма яц и, вай латта ду иза, но хӀинца Дагестан юкъе я йогӀуш ларалуш ю-кх и формально. Иштта декъана ду вай. Цу хенахь и тайпанаш доькъуш, и тайпанаш сайнаг гӀолехь тайпа дуй, сан тайпа иштта дуй, вуьшта дуй баха лелла саг ву и Кутаев. Яндарбиев Зелимхи, вай хилла волу президенти, кинчки тӀехь яздина ду цуьнан тептар тӀехь. Вожди, тайповые вожди аьлла. Вожди хьала цхьа аьккханехан дикареш хуьлуш ду, цунах Ӏоттареш аьлла хир ду и Зелимхан Яндарбиевс. Ленин а вара бахьанчу вождь, ну, тоже дикареш вождь вара кхиза. Вождь пролетариата аьлла. Фюрерш бара, короче говоря. Иштта болх бина бу и нах. Цул тӀаьхьа Масхадовна юххе, массарна а цу Ӏедалехь мел волчун, вай Россия дойуш ма хилла дуй, вай дуй, и просто потеряться а дина, всё, Россия мостагӀа яц, цхьа Кадырова мостагӀа вина, шадерг дӀадерзадо вай боху. Цунах гӀаьскхашна луъург ма дуй, гӀаьскхашна и луъург чӀогӀа дукха хан ю. Цу тӀе далу гӀерташ гӀаьскхаш къахьоьгу дукха хан ю. Вай вовшех бен кхин дов доцуш, гӀаьскхаш стороне дӀаяьгӀа гӀаьскхеш, гӀаьскхин боьха хӀума шера, хӀорш юкъа яй эшеш бохуш, и къамел дац, гӀаьскхи Ӏада а вуьтуш, дӀаяьккха и боьха хӀума, хӀара ма ю, нохчи ву бохуш верг бохуш. Ну, отчасти это тоже правда. Бакъ ма дуй иза. Ну, по факту-то и гӀаьскхи ма вуй, оцунах и винарг а, вайн хьалха хӀоттинарг а. ТӀаккха гӀаьскхашца вуй хууш, Масхадовна юххе хьаэцна, просто о Западан хьалха иштта цхьа шен цхьа политика лелийна, чӀогӀа ошибочный политика лелийна. Со Масхадов, Аслан Масхадов вуьйцу ас, цуьнан кӀант ца вуьйцу ас, Аслан Масхадовна цхьа хӀума ала гӀерташ вац, Аслан Масхадов шен къоман юххе лаьтташ а волуш, шен, цуьнгара гӀалаташ дийлинехь, шен са дӀаделла саг ву иза, оха некъа тӀе. Ну, дегга вай олуш ца хилахь, гӀалаташ вай олуш ца хилахь, вайн цунах яккхий проблемаш хуьлу. Иштта вуй, вуьшта вуй. Суна хетарехь, Аслан Масхадов Ва абсолютно политик хууш, ша Ӏехавайтина, ша лелавайтина саг ву. Предатель суна ала ца лаьа, со цу хенахь Нохчийчохь Ӏаш хиллехьара, ас предатель бохур дара цунах, цуьнан гонах а, цо и Кутаев, и санна берш гондахь гул ма биннехь. Но хӀинца суна хаьа и ца хилли, иза дӀа а кхелхина, шадерг хилла, тӀаккха, но гӀалаташ хьо вацахь, хьайна ца хуучуьнга ма гӀерта, хьан доккха дог дала, хьо мел чӀогӀа власть езаш вала, хьо мел чӀогӀа генерал вала, хьо милла вала, ма гӀерта, хьо Ӏехавечуьнга, хьан дин къам, хьан дин къоман хьалха жоп луш ма ву. И дина, и хилар вайна, Аслан вай хаьржина. Аслане цхьанне бехк бацара иза. Хотя в первую очередь цуьнан бехк бара. Вай дин къоман бара цунах кхаж тесна болу. Цунах таса безаш ца хиллийра. ГӀазкхашна дуьхьал мел йолчун таса езаш хиллийра. Басаев вуй, цун таса безаш хиллийра. Зеламхин таса безаш хиллийра. Оцу Масхадовн гондахь и Кутаев вуй хууш дара массарна а. ГӀазкхашца вуй, гӀазкхашца ваийтина вуй. Кхетий шу? ТӀаккха хӀинца вай шайх чохь видеош ю, Россия юкъе тхо ара а дойр дац, якутский алмаш еза тхуна, хӀара еза, важа еза бохуш, къамелаш деш Ӏаш ву. Чисто прорусский саг ву. Чисто ша гӀазкхашца ву ша бохуш ву. Ну, хӀун а дуьйцу-кх цара? ХӀинца а юха цхьа нохчашний, бусалбашний, гӀазкхашний юкъахь хуьлуш йолу и конфликт юха а йийца волуш ву. Ну, цара дуьйцург нохчийн къоман пайдехь долуш цкъа а хилла дац, тӀаккха тахана хуьлийла дац, уьш къанбелла, шиъ ког каш баханчул тӀаьхьа. Къоман сагатдийр ма дац и цара, хӀинццалц къоман ямарт, къоман дуьхьал хилла болу нах. Оцунах кхета деза вай. Хаза къамелаш там, хаза роликаш еш, Курочкинара я кхаа йохуш, Кутаевс охьахиъна къамел деш, Закаевс цхьа хӀун а дина къамел деш, бохуш уьш охьахиъначул тӀаьхьа. Вай царех теша ца деза. Теша ца деза. О, цо чӀогӀа нийса элира, чӀогӀа хаза элира. Конечно, актёраш бу уьш. Кино чохь сниматься деш хенахь, хьо боккъала а воьлху моьтту саг, боккъала а цхьаъ велла халахеташ ву моьтту хьуна, я боккъала а могӀа еана ву моьтту хьуна. Это всё игра, это всё обман. Цундела вай Ӏеха ца дайта дуьйцуш ду аса хӀара шадерг а. Не потому, что суна са самукъадолу, сайна царна хӀума аьлла, я сайна царех мостагӀий бина, хӀинца суна луьйш Ӏаш ма бу уьш шаберш а. Со вийча Ӏебар боцуш, со велча са дакъаца тӀом бийр болуш бехаш ма бу уьш. До того ненависть ю, цхьаммо багах ца воккху со. ХӀунда ца воккху? Потому что уьш шаверг цхьаьна ву. Хетий шу, уьш цхьаъш бу. Уьш вовшийн юкъахь къуьйсуш бу, Ӏедал къуьйсуш бу, хӀинца кадыровец муха къуьйсу цара? Кадыровн оппозици ю уьш. Кадырово лелхабина уьш, Путино, всё, Рамзан, хьо чӀогӀаниг ву, кхузахь Ӏа отвечать до хьуна, Кадыровга дӀаделла иза. Цо шена юкъе го гулбина, ша йолу убийцаш, ша йолу террорист. ХӀара ша йолу убийций, террористий эккха а йина, цаьргара бизнесший, цаьргара ахчанаший ша долу хӀума хьа а даьккхина. Унижать бина, ма-дарра ду шуна иза. Унижать беш, снимать беш видео тӀе, боьха мел дерг дуьйцуш, лела а деш, ша дерг иштта оцу хьол тӀе охьабахкина. ХӀинца церан возможность ю чӀир эца, дӀадекъа. ТӀаккха уьш Кадыровс лелхабарх, Кадыровс обидеть барх йистах а бойла ӀатӀайина бац уьш. Вайн къоман тӀехь геноцид деш хенахь, цу кадыровцани цхьатерра просто хьагойтуш верг вара вайн Кадыров, гуш верг Кадыров вара вайн. А на самом деле и Кутаев, и Закаев, и кхиберш а, кхузахь арахь берш а, Ичкери бу бохуш берш а, ваххабисташ бу бохуш берш, кхузахь лелаш берш а, дуккха а нах цу гӀаскхашна гӀо а деш вай хӀаллакдайтина ду. Хетий шу? Кхузахь вай цхьа пачхьалкх ю, кхузахь цхьа вай Ӏедал ду аьлла, и дӀа ца хӀуттича берш и нах бу шуна, дӀа ца хӀоттийтинарш, новкъарло еш хилларш. Оцунах вай кхета деза, вай гӀаскхашна дуьхьал далахь. А если вай Кадыров дӀа а ваьккхина, в составе России дуьсуш, там цхьа Кутаев, цхьа Мутаев, цхьа кхунехь динарг, цхьа суьйле хьа а валийна, вай охьаховшийна, вай даха лууш далахь, тӀаккха это уже другой разговор. Ну, суна, например, русня ца уьйш, русня уьйш яц вайн Кавказе. Руснягара чӀир еза, русня, ну, вай мел вийначунна жоп дала деза. Иза обязательно условие ю. И вай деш дацахь, суна ца оьшу и пачхьалкх. Ас хӀун до цу пачхьалкхехь, цо сан вийна волу сагах цо чӀир оьцуш яцахь цу пачхьалкхо. КхозлагӀа дакъа, доьалгӀа дакъа. Вай адам охьадиллина, и вай цаьргара чӀир оьцуш яцахь, ас хӀун йо цу пачхьалкхехь? Суна ца еза и пачхьалкх. Суна со ларван, тӀаьхьа тӀедогӀуш долу чкъоьраш лардан а езаш ю-кх и пачхьалкх. Видишь шу? Иштта хӀума ду. Иштта хӀума ду. Я йим шу комментареш юьйш ас. Ва алейкум салам. Ва алейкум салам. Аслан, Дала аьтто бойла вай, кеста турпале черешнеш. Пачка гӀур ду вай, Алла, хӀун деш ду шу, дай, да лой, Аслан, Дала аьтто бойла вай, кеста турпале черешнеш, лачкъо гӀур ду вай. Ва алейкум салам, марша вогӀийла, Макс. Амин, амин, амин. Так, ва алейкум салам, Шарани, марша вогӀийла, USA Republican, здравствуйте. Свобода Ичкерии, слава Украине, героям слава. Аслан, тот, кто пишет оскорбительный комментарий, это генетический мусор. Уьш-м язъюра цӀе, да, уьш-м ю, ну, уьш шайн балхахь ма бу, уьш не просто буьйху хӀумаш цхьа яздеш хилар. Цхьа жима кийрахь дог долчо язйира ма дацара. А, ладно, со ца веза, я соьца чӀогӀа ца беза, ма оцу чохь зударий, бераш хир ма ду. Нохчалла ца хилар ду и, кийрахь яхь ца хилар ду иза. Кхин цхьа хӀума а дац. Ас ша цхьа оскорблять вина, дог даьтта цхьа раз аьлла, цхьа хӀума цуьнгара даьлча а даже бехк биллар бацара. Ну, чу ваьлча, и мел ерг язъеш, Ӏаяд валахь, кху чохь со валахь, хьанна дӀаязъеш, иштта Ӏаш. Ну, еса хӀумаш ю, гӀаьскхаший лай ца хилча, кхин хила йиш йоцу хӀумаш ю-кх. Салам свободным людям, салам, Аслан, салам, Эд, салам. Цахал сила, Израиль мощь, Нетаньяху чемпион, боху USA Republican. Аслан, хочу сказать, что я замечаю, благодаря тебе, Ахьяду, очень много планов РФ и КГБ не исполняются в полном объёме. Провокации между ингушами и чеченцами, воевать за ФРФ, и чтоб все шли воевать. Сказать, что я замечаю, благодаря тебе, Ахьяд, очень много планов фашистской не исполняется в полном объёме. Служу чеченской нации, Эд. Спасибо тебе, Эд. Ты тоже делаешь огромную работу на самом деле. Спасибо тебе. Ассаламу алейкум. Ошибка в дате видео. Да? А, 6-е. Жень, ты как всегда юрист. Тодор аба. Тахана 6-гӀа октябрь ду, Аслан, хьо дӀаяханчу заманахь вехаш ву, возвращайся назад в будущее. Совершенно верно, Женя. Сейчас мы исправим. Вот что значит юрист, да, коллега, да. Салам алейкум из Израиля, слава Украине, свобода Ичкерии. Ильгар Асадов, ва алейкум ассалам. Am Израиль хай, Ильгар. Так, хьовсий вай. Хайр, хӀун боху кху чохь? TikTok чохь хӀун дуьйцу, хьовсий вай? Ай, лайк шийттеш, а бош кху чохь тӀем таӀийна шуна аш. Оза TikTok чуьра аш, цхьа бийкъа а белла аш, ишти лайк шийттеш, кху чохь сийна цӀе латина аш. Йо, ма довкъ только, ара ма локх. Так, ахь эцций цхьаьна гийра чӀир, боху соьга Шторм. Ник тӀехь дӀа а лечкъина, хьо ма чӀогӀа къонах ву, дац, преступление йиний ахь фактически бохуш, къамел деш. Дела, муьжгаш ца хилча, къа долуш. Хьо хӀинцалц дика Ӏаш сан вара оцу пачхьалкхехь хьайн адвокат ву бохуш. Валлахь, варх, Шторм, хьуна бакъдерг деза. Сан болх санна дика болх буй, адвокат болх. Особенно Россия. Короче, хьайна а хьуна зелёный, хьо хьай гӀаьскхашна муьтӀахь волуш, хьуна дика вар ма ю иза, да? Хьо муьтӀахь вара, со гӀаьсшан тӀедиллина сай, дӀабехаш вара дац, сайга далуш дерг деш. Болх диканаг бу сайнаг, бакъдерг дийцича. Суна безам бара сай болх. Ну, цкъа цхьаннена ямарт хилий, адвокатша, чӀогӀа опасный чувакаш бу, Москвахь болу адвокаташ, Россияхь болу адвокаташ. Ну, ас сайна цхьана метте, цхьана деш тӀехь, цхьа клиентиг, хӀинца кхара юха цхьаъ каравина суна хьан валийр ву хӀинца, но хӀинццалц ваьлла ма вац шуна, магар дац, цкъа цхьаннена я аьллачул тӀаьхьа чекх ца ваьлла, я цхьана метте харц дерг дийцина, эшпаш биттина, и соьца хилла дац, Дала мукъ лахь. Дикка ахча ма даккхалора, дикка, короче, почёт, уважение ма яр дац. Дика Ӏаш вара со, хӀунда бара. Ну, гӀо Ӏий везара со. Нохчий даиман дика Ӏийна. Нохчий даиман дика Ӏийна. Ӏийра ву, Дала мукъ лахь. Аса Пономарев ма вац цхьанна юххера дӀаволуш, ма чӀогӀа еза царна прекрасная Россия будущее. Пономарёва, ну, Кутаевс поддерживать веш валахь, Пономарёван мах хӀун бу хаа мегар ду, и ша беш шай ГРУ, ФСБ шай церан белхало бу уьш, ну, шай болх беш бу-кх уьш. Кхин цхьа кхин хӀума дац. Вайца бац-кх уьш, дика бац-кх уьш, дац. Хьо реза волуш, хьуна тешаме хеташ цхьа вуй те цӀахь Европехь, боху. Ву дера со реза волуш а, со тешаш а бу дера нах. Бакъдерг дийцича, хьалха санна тешаш вац со хӀинца нахах, бакъдерг дийцича. Дикка нормально болх бира шу разведкано, дац. Тахана вай президиумех со теша. ХӀинца Аядех со теша. Алла Дудаевех со теша. Уьш гой шуна, шайн некъа тӀехь. Алла некъ хьабахьаш йохуш ю. ӀатӀийча а йолар. Хиди шу? Цхьацберш санна цӀа а боьлхуш, хьа а бохуш. Закаев поддерживать веш, лелча а йолар. Йоларий? Шийга шорта кисана ахча а долуш, шена гӀо а деш, кхин а деш. Цундела ву дера, тешаш бу дера, реза болуш, со реза волуш бу. Просто массарна со реза хила йиш яц, потому что кхузахь шорта агентура ю болх беш. Оцу агентура, и агентура, аш бехк ма билла, со реза хила йиш яц. Цундела цхьа жимма оха сан видеош хьош хилча дуй, Нат ву йо, хьош хилча хьуна хуур дара, со хьанна реза ву, со хьанах тешаш ву. Иштта ду хьал. Так что, Дион. Вот такие вот пироги, Дион. А эти наши, вдруг они не наши, а эти не наши, совсем, может быть, и наши. Да, да, Либерти, совершенно верно. Иза чӀогӀа нийса элира. Иза чӀогӀа нийса боху. Кхузахь кто наш, кто не наш, не поймёшь ты. Ну, ас иштта хӀинца, например, цхьа хӀума гучудаьккхича вай къоман, цхьа нахана ас и гучудаьккхича, суна тӀе наброситься ма де. Да, вай хӀинца соьга оццул комментареш язъеш, цхьа хӀумаш яздеш лелаш ду шу. Вай, да, вай, Закаевиг хатта. Вот, ладно, Асланна ма Москвара хьавеана адвокат ву, например, тӀом бина а вац, цхьа хӀума вац. Ӏаяц ма боху, хьо гӀаьсшан тӀе болх беш ву. Документаш ма ду, хьажа, документаш деша хаьара цхьацболчарна. Гур дара цу тӀехь яздинарг, что мы часть России бохуш дуьйцуш ду. Цу тӀе товш ду иза. Кхидий шу? Оцу хӀуманна тӀе хьалха а тӀетовш лелийна ду иза. Масхадовс переговорш еш хенахь, хӀинца дуьйцуш дерг хӀун ду? Масхадовс переговорш елли, цул хьалха Хасавюртовский соглашение олуш ду. Хасавюртовский соглашениеш тӀехь вай Россия ю бохург ду. Кхидий шу? Чеченская республика аьлла яздина ду. И Хасавюртовский соглашениеш подписать елли Масхадовси, Лебедси. Цул хьалха дӀайолаелла процесс яра. Дудаев дийна волчу дуьйна дӀайолаелла процесс яра иза. Цигахьа Имаев бохуш вара-кх вай, цхьа прокурор хилла волуш. Цхьа накъост. Цо юкъа велли, хӀарий бохуш, цхьа тӀаппаьлла вайра-кх иза. Иза комиссия а йолуш, группа, переговорный группа а йолуш, иштта шайн беш болх хилла цигахь. Цара цигахь вовшах а кхетта, язъеш хенахь, цигахь хилларг известный факт ю шуна, Масхадов Асланний, Закаев Ахьмадий, Имаевий, ву олнаг мила вара цига хилларг. Короче, виъ хилла-кх цигахь уьш. Цара Басаев террорист ву аьлла признать дина. Басаев Будённовске вахара, и терроризм ю. Значит, дина республика уничтожить ярий, 100 000 саг вийрий гӀазкхаша, и терроризм яц. А Басаевс Будённовске а вахана, гӀала хьа а лаьцна, шаьш дай а ма дай аьлла, тхан нах, тхан къам де ма де, тхо хӀаллак ма де аьлла, иза террорист ву аьлла, оха переговораш баханчара хилла. Иштта куьг таӀийна хилла. ТӀаккха юкъа вахийтина ву цига Джохарса Аят, цу переговорный группе юкъе. И дӀаяккха йиш хилла полностью. Ну, и дуьненна гергахь уже яздеш, дуьйцуш хилча, хӀума хилла, и Аят юкъе тоьхна-кх Джохарса. Цу переговорный группан. Цу юкъе тоьхначу хенахь массара а куьг ца таӀийча, и договор Россица, пхиъ хуьлу иштта цу юкъе, иза пхиаммо цхьатерра куьг ца таӀийча, вай и достигнуть йина соглашение, сацам буй хилла болу, оцунна реза хуьлуш бац, массара а цхьатерра куьг ца таӀийча. А Аяда, короче, чӀогӀа новкъа хилла-кх царна, шайн уже тяп-ляп бохуш движение еш хилла цара. Кхийтий шу? Иштта болх хилла вайн дуьхьал беш берг. Вай фактически часть России ду бохуш, или Хасавюртовский соглашение уьш юьйцурш. ТӀаккха кхуза хьаваийтина Закаев. Закаев хьаваийтина хӀинца откровенно уже кхета йиш йолуш ву, потому что Закаев уже открыто лелаш ву. А цунна гондахь болу тӀемалой берш, кхин берш Ӏехабелла лелаш буй, цхьана хӀуманах сатуьйсуш берш. Царна а хаийта бохуш ма ду яра дуьйцуш. Чтобы потом не было, а, тхуна ца хаарий, валлахӀи, хӀинца-м ца хаьа олийла меттиг ма бац, дуьйцуш, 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 100 миллионов раз дийца а дийцина лаьтташ долу. Муха эр ду, ца хаьа. Кхуза хьа а ваийтина тӀаккха. И дальше здесь шайн болх беш, параллельный власть Ӏедал деш, и мел чӀогӀа вай къоман ямартло ю хаьий шуна иза? И мел удар ю хаьий шуна цара вайна йинарг? ХьуьнгӀа тӀемалошна и гӀо деш, сатуьйсуш, царна ца дина долу гӀо отдельно ду шуна. Фактически, цигахь берш кхара шайна цхьа гӀо дийр ду, кхаьргара шайна цхьа накъосталла хир ду бохуш Ӏаш болу. Цхьа гӀо накъосталла хӀета цара. Кхузахь хӀинца Европе ахчанаш гулбеш берш, цу юкъе цхьацца верг гӀаьскхаш воцург ма ву юкъа хьакхвелларг. Потому что копейк южар цигахь. Ну, давай чуть-чуть возьмём, олий. Хьан вовшах туху 10 тысяч. Кхузахь цхьа зуда ю бахара-кх, масийтта бер долуш, йисана Ӏаш, цӀийнда тӀера дӀа а ваьлла. Масийтта, пхиъ, ялх бер долуш. Может, даже и больше сумма. Могу ошибаться. Шена мел догӀуш долу социал, ша долу ахча хьа а дахьий, ша дерг хьа а дахьий, хьа а лой. Красный Кресте шен берашна яа хӀума эца вуьйцуш. Шена кху Ӏедало луш долу ахча дӀа а лой, хьал гуманитарный помощь еш. И цхьа зуда яц, дуккха а иштта нах ма бара вай сагатдеш. ДӀахьовсал, муьлш бу и ахчанаш гулдинарш? Уьш шаберш а гӀаьскхашца бу шуна, хьалабойлаш. Да, цу юкъехь гӀаьскхашца боцурш хилла. Ну, там хьуна цхьа хьаэца, кисан долла, цхьа 500 евро, цхьа 1000 евро, 1000 доллар. ХӀума дац суна. Кхийтий шу? Иштта и ахчанаш гулдеш диан, ладно, уьш-м диан кхара. Диан, тӀемалошна дӀа ца кхачийтина, севал тӀемало вийна, кхача а вина, мацалла, гӀелвелла, дӀаваьлла. Бух биса безий вай, юридически бух? Кхийтий шу? Бух биса беза. И бух ца буьтуш ваьллинарг ву Закаев. Вай бух хӀаллакбеш волуш верг ву Закаев. Кхийтий шу? И ду цара лелош дерг. Ичкери яц боху. Вай къомо хаьржина болу харжам а иза бац боху. Шайна гӀазкхаша делла долу ши сом дуй, бесплатно цара деш дац, 100% за великую русскую идею деш ма дац. Ахчанах боккха а белла, шайн къам хӀаллакдойтуш. ТӀаккха мел дукха дина цара иза за всё это время. Иди шу. Иштта зе а деш хьабохуш бу уьш, кху чохь меттах йолуш, бакъдерг дийца волавелча, анонимный нийгаш йой. Чу йовлахьарш суна. Чу йовлий, комментареш яз, оскорбленеш язйо. Уьш вай къоман уггара ямарто, не просто тӀемалошна зе динарш. Не просто тӀемалошна. Кхуза Гамбургехь хаьа суна ахчанаш гулдеш берш муьлш бара. Ша верг вац гӀазкхашна тӀе болх беш, цхьаъ хилчахьана тоьуш ву царна юкъахь гӀазкхашна тӀе болх беш. Хиди шу? Цо ву ша верг, дӀа кисан вала, дӀавала, тӀемалошна дӀакхочур ду. Давай, 1000 евро бе дац, кху тӀе дӀа иза кхуссо яра, 1000 доллар, 1000 евро, ца а со. 10 тысяч ца а цара хӀусамнаш гуллина. Уьш ша берш а шайн ахчанаш а дууш, цу тӀемалошна догӀуш долу хьакъ шайн кисан дуллуш, Ӏийна. А Закаев санна берш, Закаев шен цхьа театральный труппа ма юй. Оцу Закаев театральный труппано вай къоман бу, вай къоман бина болу сацам буй, вай государство ю, вай пачхьалкх ю, цунна ямар государственное преступление, самый тяжкий, один из самых тяжких преступлений ю Закаевс цара йинарг. ТӀаккха берт хӀунда ца доьлху шу олу. Вай муха хӀун а динарг, вай цхьа хила дӀахӀитта ма деза вай олу. Ну, цаьрца берт вуьйцуш хилча, напрямую Путиница вара вули ма ду тӀаккха. ХӀорш вуй, хӀорш. Шайн ахчанах, короче, Путинам хотя бы ши государство, ши Россия империя айеш валлар. ХӀорш буьрш бу. ХӀорш уьш гӀазкхи баша а ца беш. Церан шныреш ма ю хӀорш. Шныреш царна сом мур вац. Зачем мне нужно это? Гуш ма ду хӀара шадерг, открыто гуш ду хӀара. Открыто, шадерг гуш ду хӀара. Просто жима анализ йичахьана, хьан юьйцучул просто хабаре ла а ца доьгӀуш, сопоставить. Один плюс один, два плюс два. И всё, шадерг ший-ший метте дӀахӀутту. Иди шу. Цундела хӀара вайн довза деза, хӀара шуна довзийта охьахиъна ву со. Суна хӀара атта дала, кхин сан гӀуллакхаш дала дац а, шадерг а довзийта деза. Довза а довзийтина. Довза а довзийтина. Ша йолу система юй, сайна хьан хууш ерг, шуна охьайиллина. Навсегда исторехь дуьсур долуш. Ямарт нах буй, вай дайа а дайина, кхача а дина, дӀа а дойла дуьсур ду. ХӀара Дудаевн некъ бац, хӀара Идиговн некъ бац, хӀара нохчийн къоман некъ бу. Цундела кхаьчна хӀара соьга. ХӀара нохчийн къоман а доцуш, хӀара Дудаевн даларе, Идиговн даларе, цаьргахь хир дара иза. Сан уьш гергал бац, я цара со ахча дела хаьина вац, я хаьа аьлла хиъна вац, я уьш сох тешаш, Идигов, например, дуьххьара войзанчунна со мила ву, ас хӀун леладо, сох тешам болуш хилла вац. Со нохчи волу дела, сан сайн хӀуманна бала болу дела, сайн къам хӀаллакдеш гуш долу дела. Иди шу. Иштта охьахиъна ву. Поэтому эшалуш дац хӀара хӀума. ХӀара къоман гӀуллакх ду хӀара. Къоман гӀуллакх монетизация олу цунах. Цунах пайда бан, шайна цунах ахча даккха, охьахевшина ваша. Кхиди шу, хӀара ямарт нах бу. Уьш уггара боьха, уггара боьхачарех боьха ямарт нах бу вай къоман. Иштта зе ду шуна цара вайн деш дерг. Динарг, иза дӀахаа деза. Навеки вечные хаа деза. Если они думают, там, Дудаев вийначул тӀаьхьа, Идигов вийначул тӀаьхьа, я Арцуев вийначул тӀаьхьа, я кхинаг вийначул тӀаьхьа, хӀара дӀа а дирзина, шаьш багӀа а хойшина, охьа ховшар бац. Ховшар бац. ДӀаяздина массарна а тептарш ду. Массеран а цӀераш йолуш, шадерг а, аса просто довзийча бен дац. Бух болуш, шен хила ма-беззара юридически бух кечйина, массарна а царна дилаш ду. Цхьана а метте гӀур бац. Царна моьтту просто, что шаьш вийча, шаьш кхеравича, Ӏадича, дӀадер ду хӀара. Дер дац дера. Баккхийнаш дӀабойлуш, кегийнаш хьалакхуьур бу. Тахана 10-гӀа, 10-гӀа, 15-гӀа дакъа соьга хьош верг кегий нах бу. Вообще кегийнаш. Машшара шадерг ца дуьйцу ас. Оцарна гуш ду хӀара. Тахана муьлхха пачхьалкх, муьлхха къоман юкъахь и къам дӀакхоьхуш верг 3-5 процентов бен къам дац. Цу къоман юкъера 3-5 процентов. Основной кегий нах бу уьш, баккхийчара ша болу хӀума нисдо, бугӀа юридически некъ а, цхьа берда гӀур боцуш болу некъ. А бераш тӀе а туху, и дӀагӀуш берш кегийнаш бу. Цу массо а кегийчарна хуур ду. Цу закаеварца хилларш, гӀазкхашца хилларш, церан бераш а вайца дойр ду, закаеварца берш бойр бу бац. Я сомневаюсь, конечно, уьш бойр бац. А кхиберш а, цу юкъе лелларш а бойр бу. Бойр бу. ХӀунда аьлча шен къомаца ву иза. Тахана соьца вац иза. Со мила ву? Я рядовой человек. И всё. И ша долу мел, хьуна лаьий, хьоьга ца далуш хӀума дац. Хьо рядовой вала, хьо цхьаъ бен ваца, хьоьга ца далуш хӀума дац. Дичане. Иштта хӀума ду. Кхана мега иза. Кхана мега. Иштта. Ну, церан чекх ца долу. Представить дай, мел дукха ахча чу туьгӀан. ХӀинца оха Западе гула, мукханара, вукханара лелаш ву-кх и Закаев, и цунна гондахь лелаш волу и разный нах а. Мел дукха ахча ду цара дойуш дерг. Украинехь, кхечанхьа, кхечанхьа, цхьацца хӀумаш хеза-кх вайна. Цара дуьху ахчанаш, цара лелош дерг а. Представьте, вай къоман, вай пачхьалкхан и дахийтинехьара и ахча. А иза вай къоман, вай пачхьалкхан дуьхьал дохуьйтуш ду шуна цара и ахча. И всё равно къомо поддержать ца бо-кх уьш. ДагадогӀий шуна ас аьлла, бен вийр вац, потому что суна девза сайн къам. Нохчийн къомо аьшпашна тӀехь хӀуьттур бац. Да, хӀуьттур бу ахчанна тӀехь бовлуш хьал, Кадыровна тӀехь санна берш. А Закаевна тӀехь, аха, хӀинца Кадыров дӀа а ваьккхина, Ӏедале а даьккхина, Кадыровн миллиардаш тхайн кисанна доьхкина бохуш. Цхьа бандитский, аферистический склад ума йолу, мошенники склад ума йолу нах буй, уьш бойр бу. Но потом поняли, что ца хӀутту-кх, просто засветиться дина-кх цу наха. Засветились они, Закаевн гондахь суьрташ тӀехь, видеош тӀехь, массанаша, тхо Закаевца ду, Закаевца ду, Закаевца ду бохуш. Ва, ма хилийша, ва, иштта ду, иштта ду бохуш лаьтташ, ага. Тхуна дика хаьа, тхо хӀун аьлла динарш ду бохуш. Пожалуйста. Вот и всё. Иштта хӀума ду. Давайте, цхьа жима шу комментарий, шадолу жин меттах даьлла, оха TikTok чохь дац, шайн планаш аса гучуйохуш дац. Аса шу планаш гучуяь дуккха ю, хӀинца шуьца тахана меттах долу дезаш дац шу. Шун хаа деза дуьйна. Со чӀогӀа саг волу дела, я со цхьа, сан карахь хӀума долу дела, да, со обычный нохчи саг ву. Ну, суна а бу и беш, и тешнабехк, и ямартло еш, суна а ю. Сан доьзалан ю, сан берийн берашан ю, дуьйцуш хаза дац. Потому что иццал боккха мах охьабиллина дин къомо са а туьйсуш, дахар, вахар, рицкъ, хьацар, ша цӀий, ша синош, уггара деза хӀума шен кху дуьнен чохь долу шен синош, шайн синош охьадоьхуш, нах дӀабахана болу нах, цхьа хьа а веана, дурак хеташ, дурак хеташ, и велларг а, гӀуне тӀехь верг а, дӀа а ваьккха, и Ӏовдал вара. О, сайн, иза лело веза, хаза хабар дуйцуш бууш, да, валла, билла бохуш. Идёте вы к чёрту. Идёте вы к чёрту. Шу нохчашна юкъахь цкъа а меттиг хир бац шуна, дӀахаалаш. Так, дӀалуьстар вай цхьа жиммал. Вітаю, Аслан, Ичкерия будет вільна. Ярослав, вітаю вас, вітаю, дорогой. Ассаламу алейкум, Аслан. Валла, ма дика цӀена адам ду, Аслан. АллахӀ Дала Ӏалаш войла хьуна, уьшшехь хьан ваша ву-кх со. Дела реза хуьлда, Абдаим, Дела реза хуьлда, ва алейкум ассалам. Со-м вац шуна, шуна со воцург ву тардалан кхоьруш, со волчул а хуже гайта гӀиртан бац ца деза. Дела реза хуьлда хьуна, Дала мукъалахь, о некъан со ямарт хир вац шуна, ас шуна иза гарантировать до-кх шуна. Сайн цӀий муьлхха а нохчийчун, о некъа тӀехь волу, маршо некъа тӀехь волу нохчийчун, не гӀаьскхашца ваьлла волу биччан, а шен къомаца волу, шен нохчий къам, къомаца волу нохчий вуй, цунна ас сайн цӀий хьанал до-кх, валла, билла до-кх, со о некъан ямарт хилахь. Валла, билла до-кх, кхин 100 шарахь со вагӀа, потому что сан цӀийца долу хӀума соьга дӀадаккхалур дац, цундела ас майра буур бу ас и дуй, и ала атта эр ду. Дела реза хуьлда шуна, Абдаим. Дала мукъалахь, хӀара-м керчар долуш ду шуна, хӀара-м керчна шуна, мостагӀашна луъург тӀе ца делара шуна, я тӀе а дер дац шуна. Никогда в жизни, не потому что со ца хууш ву я, а потому что Дала ца долуьйту иза. Явилась истина аьлла ду Дала Къуръан тӀехь. И сгинула ложь, воистину ложь обречена на погибель. Дала мукъалахь. Не обижаюсь, Генри, Генри Де Ниро. Не обижаюсь абсолютно. Так, давайте, кхузахь ваша чубойлуш цац. Салам алейкум, Асан. Приезжай в гости к нам в Израиль. Ва алейкум салам. Обязательно приеду. Аш левый никаш йой, чу а йовлий, короче, и цхьа декъаза хӀумаш язъеш. Уже ас уже даже чувствовать ца дой, гӀа, шуна шу дац. Гамбурги, Гатаев Равшан, Алауди ву. Гамбурги. Муслим Тумсо. Так, бо и аса, так. Нек. Бош вуй, бош. Аса, хьо сан простой стаг хила везаш вара вай президент бохуш, да? Уьш ма дийца нек во, мино уьш ма дийцаш. Иза тоже трюк ю шуна. ТӀом бина къахьегна бохуш берш гина цӀа дерзачу домаш, квартираш захватить йийр ю бохуш, шаьш молланаш хеташ берш. Гнитый хӀинцалера старый гварди. Иштта чӀагӀонаш йогӀун цара. На самом деле, Ферида, ма-дарра аьлча, и тӀом бинарш-м, и шаберш тӀом бина ца хилла шуна. ТӀом бинарш тахана хӀинца, хьо тӀом бинчарна юххехь лелла, я тӀом бечарна гӀо дина ахь, тӀаккха цхьа разный силу обстоятельств нисвелла хьо. Просто цхьа да, цхьа хӀума ду моьттуш, особенно жима саг вац, 20 шо кхаьчча, цунна вообще хӀун ю ма ца хаьа тӀом. Вообще и тӀом, вообще и моьттуш дерг близко а ма дац и тӀом. Инзаре чӀогӀа суна впечатление йина хӀума ю и тӀом, дац. Цундела оха наха, со тӀом бина вуй, изий, важий бохуш къамел до. Тахана тӀом бинчу наха царна общаться дина, царна эхь хета-кх шаьш тӀом бина аьлла. ВаллахӀи, хета, боккъала цӀий а луш, беснеш цӀий а луш, да, ца дина ас хӀума, иза вара, боккъала тӀом бина, да, де тӀехь чов йоцуш, меже йоцуш волу саго, боккъала бер санна, да, беснеш цӀий а лой, дӀавала, ас хӀун дина, ас хӀума ца дина, цхьаммо юххерчу вай. Хьажал, хӀара иштта ву, вуьшта ву аьлла. А хӀумма ца динча, тӀаккха цара кхин а хӀун до хаьий шуна? Иза боккха болх бу шуна вайн дуьхьал беш берг. ТӀемалой бац. Уьш хьаоьций, царна го а бой цара. Цуьнан ваша а хуьлий, цуьнан ден-да а хуьлий, цунна чу а вужий иза, дац. Цуьнгара информаци хьаийзайо. Хьаийзайо. Ткъа вукху дийца ма дуьйцу, и дийца цхьа хазахеташ, хуьлу-кх цхьаццаверг и тӀом ма иза, важа а хӀума дуьйцуш. Уьш дуьйцийти, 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 цуьнга уьш цхьа хӀумаш дуьйцийти, информаци хьа а йоккхий, Цунна бен ма ца хаьа, цигахь хилларг хӀун яра, цигахь хӀун цӀено дара, хӀун танк яра, хӀун иза дара, важа дара олий. А потом ша динчу санна дуьйцу иза кхечанхьа буьйлаллой. Бац тӀом бен, жоьлгаш хилла Ӏийш юккъехь. ТӀом беш берш, тӀом бара, тӀом бар ма дац и главныйнаг. Главныйнаг оха хьайн некъан хьо ямарт воцуш цхьа идея хилар ду. Хьо просто тӀом беш, бандито бо тӀом, гӀаскхичо бо иза-м тӀом, валлалца а беш, дац? Мясной штурмаш, цор дийнахь 1000 сов охьавуьллуш ву-кх уьш, лазийна вийна. Вот и моменташ, иштта леладо шуна цара. Шаьш ас вай старичаьрга бо, бокъал тӀемаш бинчаьрга бо, шаьш Ӏеха ма дайталаш, шун дукха дерш прожжённый долу шаьш Ӏеха дойтар доцуш ду, ну, цхьацца верг дӀа чу волу-кх, син чу волу-кх, брат, Кондрат, сват, ор кхайн чӀогӀа ма хай. ТӀаккха аса гӀиллакхах, иза чӀогӀа трюк ю шуна цара использовать деш. Аса гӀиллакхо лани хьуна чу а волу иза, тӀаккха хьуна неудобно хуьлу дац, ну, кхо хаза къамел до там, цхьана гӀо до, цхьа, ну, цхьа хӀумаш гӀиллакхаш лелош хенахь, тӀаккха и гӀиллакх хьахӀоттича юхахӀотта дезаш ма ву, а юха ца хӀоттича, гӀиллакх доцуш саг ву тӀаккха. Иза къонах сагана шена алийта ца лаьа, я зудчунна, я сагана, я кийрахь дог долуш къонахчунна. Вот они нас ловят на этом. Аьлла ду-кх юкъе веана, хӀара хьийзанчул тӀаьхьа, хӀара шадерг сайн дойзанчул тӀаьхьа. Хьан любой минус хьуна дуьхьал дохуш ду кхара, хьан любой характерца долу, къаркъа молуш ву хьо я кхи, масана хуьлу, слабость хьан. И хьуна дуьхьал дохуш ду. Ну, это понятно, иза естественно. Хьан даже дика ду-кх кхара хьуна дуьхьал дохуш. Оцунах цецваьлла ца волу со кхаьа лелачунах. Дика хила йиш яц хьан кху юкъехь. До того иштта боьнахь бу кху юкъехь бохкуш. ШайтӀан болх бу, самый настоящий. Ну, шайтӀанца беш ма буй вай тӀом а 400 шарахь. Про стариков за 60 лет говорю я. А, ясно. Церан харцо боьгӀал тоьарам ю вай, даймохк паргӀат ца бала. Валла, бу-кх, суна тамашийна хета, когда вахо и 70 шо кхаьчча волу. 70-ан тӀе иккхина вуьйцуш волу саго, под 70 долу саго. Хи санна хьуна аьшпаш вуьтуш. Как будто это, я не знаю, ну, шен цӀийца хьадогӀуш, я бер долуш дуьйна да, и шен хьавогӀуш волу, видео. Иштта нах бу-кх уьш. Ну, ничего дуьйна. После войны буду в Чечне жить, бу Антону. Антон, в Чечне ты имеешь в виду в деоккупированной Чеченской Республике Ичкерия? Церан пуьчаш уже тошно, бу Ферида. Да, совершенно верно. Совершенно верно. Вот цхьа хӀума эхь ца хета-кх царна. И ду-кх самый тамашийна. Вообще цхьа хӀума эхь хеташ бац. Иштта-м ду. Ну ладно, тахана иштта дӀайирза, дӀаяхьа вай стрим, цо а йирза. Давайте. Самое хӀинца вай сингаттам берг, са сингаттам берг хӀун ду хаьий шуна, вай цӀа дерг, руснех дерг. Кечъеш яккхий провокацеш ю. Цунах хӀун хир ду, муха хир ду, Дела ша воцучунца, хӀун развитие хир ю. Но на религиозной почве таджикаш, узбекаш, суьйлий, нохчий, гӀалгӀай, ша берш а цара, короче, хьийзийр болуш бу. Оцунах чӀогӀа семи лардала деза шуна. ЧӀогӀа лардала деза шуна. Кийчамаш бан беза массо а оцу хӀуманна. Мы должны быть готовы. Мы должны быть готовы. У вас соседом буду хорошим, бо. Антон, я не против, чтобы у меня был сосед Антон, но ты мне скажи, ты россиянин, в Чечне ты будешь, во время, в Чеченской Республике Ичкерия ты будешь жить? Вот это то имя Антон, оно наталкивает на россиянина. Вот поэтому такой вопрос. Поэтому россияне, которые против нашей свободы и независимости, у нас жить не будут. Это я могу обещать, да. Короче, кхин комментареш язъян дог ца догӀу шуна, ца догӀий? Шун комментареш язъян дог ца дагӀа. Стрим дӀаяйчарна долу вай де. Ай, Рудда. Я мечтаю просто, да, паспорт, а так румын. Я не против независимости вообще. А, ну, другой разговор, Антон. Но для того, чтобы получить гражданство Чеченской Республики Ичкерия, нужно будет попотеть. Понимаешь, Антон? Нужно будет попотеть. Потому что гражданином Чеченской Республики Ичкерия надо сейчас уже себе завоевать возможность такую, да. Помогай нам деоккупироваться, пиши комментарии, пока только это от тебя нужно. И потом мы за тебя замолвим слово, два поручителя тебе нужно, чтобы получить паспорт. Два человека, гражданина Ичкерии, которые гарантируют тебе. Вот и так. Вот отлично тогда, Антон. Румыны нам нужны. Herzlich willkommen, как говорят немцы. Добро пожаловать. А Тузик, он наш или нет? Тумсо Абдурахманов гӀаьскхи агент ву. Телефон прослушивать деш, телефонаш прослушивать деш, вай тӀемалой, дуккха тӀемалой байал, переводчик еш, йина йолу цара деш долу къамелаш, переводчик еш, вай нах байитан саг ву Тумсо Абдурахманов. Иза цуьнан царна, мила вара, Халитов бохуш, Хьасан Халитов бохуш ву цхьа блогер, Турцехь вара иза хӀинца, кхуза Европехь, кхуза Германехь ву моьтту суна ши, кхузахь бу уьш, болчо тера бу-кх. Уьш ша берш а гӀаьскхашна тӀе болх беш бу. Уьш а вай къоманна, уьш вай представить, радикальный дуй, исламист дуй, цхьа адамаш доций, иза представлять дар а ду цара, плюс ша вега и радикальный вега вуй, и ши маж охьахецча хенахь сразу иштта цхьа, Маугли кино чохь, Маугли мультфильм чохь, удав ву, иштта дӀа а хӀуттий, иштта деш хенахь, иштта маймалаш ши бӀаьрг иштта хьовза хьо, иштта хуьлар-кх цунна, зомби хуьлар-кх цара. Иштта и церан маж гина, иншаллахь, машаллахь аьллачу хенахь, иштта зомби хуьлу, плит деш вега вуй. Уьш хьан гуча а бохуш, кхузара Европера Ӏедална стучать деш, сдавать беш, за это шайна кхузахь меттиг а йоккхуш, кхузахь буьш. Юха Нохчийчу русня информация дӀа а луш, шайга здрасте мел аьлларг сдать вина ву цу Тумсо Абдурахманов. Шуна хаийта, ас миллион раз дийцина иза. Ну, юха-юхара ца дийцича, шен массарна ца го вай стримаш тӀаккха, иштта хӀума ду. Ву, гӀаьскхашна тӀе болх беш ву, гӀаьскхашна тӀе болх бина ву, боьхачарех преступник ву. Боьхачарех. Карпенко Золкин бахьана дина украинчийн, нохчийн юкъе питана деш. Кадыровгара ахча хьаэцна, яхь хиъна. Яхь хиъна. Шу. Цом ца кхийта або. Я понял, вай шиъ бен кхин висина саг ма вац. Хьо дерг суна ца хаьа хьуна, АлгӀик, ас суна вуьйцур ву хьоьга, да? Цундела хьо пока тӀе ма ветта, ты сперва заслужи моё доверие, тӀаккха ас эр ду хьо а ву соьца аьлла. Цундела пока со цхьаъ вуьтур ву вай шу, мегар дуй? Вай шиъ аьлла дац, хьо сразу дац. Ва алейкум салам, Шамиль. Свободный. Я на рыбалке, потому задержался. Но я за Израиль, Украину, США, Германию, Великобританию, всё будет Ичкерия. Баркалла, Шамиль, баркалла. Яхь хиъна, яхь хиъна боху ду хьан. Кадыровергара ца хиъна тиктокер. Кадыровергара ца хиъна, ца эцна ахча хьан. Иза специально йина спецопераци ю. Кадыров никто, Кадыровна хаа ца хаьа шен цӀарах цига леладой а, и хӀума шадерг а, цхьацца долу хӀумашна тӀехь. Иза беш болх бу для того, чтобы профинансировать шайн агентуру ю, кхуза Европехь йолу агентуру шайн профинансировать я. Иштта кхузара спецслужбаш использовать беш, шаьш угроза ю аьлла, кхузахь шайн позитив йоккхуш, шай дӀанисдан гӀерташ бохкуш бу, да? Суна-м хаьара уьш хӀун ю, хӀун лелош ю. Ну, тиктокер, хьуна санна, массан ма ца хаьа иза. Да, бу дера, шайн болх беш бу. Шайн болх беш бу. Но чекх ца долу церан хӀума дуй. Достаточно просто ма яра церан правда царах лаьцна дӀадайчарна, цхьа саго охьахиъна церан уьш ма бара охьабехкачарна. Всё, церан хӀума чекх ца ду. Ну, ӀатӀий мегар дац, юхаваьлла мегар дац. Тахана ӀатӀийнехьарий со, цара дукха атакаш йира-кх суна. Суна, например, дукха хӀумаш хаа а ца хаьара. ХӀинца вай нохчийн къам муха ду? Постгеноцидный ма дуй вай. Боккъала а гӀийла хилла къам ду вай. Боккъала а хьийзина къам ду вай. Нервный ду вай. Вообще дӀадуьйцуш долу хӀуманах, короче, раздражительно хуьлуш ду вай. ТӀаккха и но иштта, иштта сага хьеста везаш ву, хаза къамел дан дезаш ву. ТӀаккха со ма вуй шу санна иштта нервный волуш, иштта хьеста везаш. ТӀаккха суна ца хаьа, со Ӏамийна а вацара цхьаммо хьеста веза. Суна дӀавала да, ас дӀабоху, дӀаладугӀа аьлла, иштта чекхдела ду ма, а, нет. Со бакъдерг дуьйцуш, хьуна хӀун разница ю, со кхуза вахийна, со бакъдерг дуьйцуш ву-кх, со хьуна ладугӀа хьай, хӀей, аьлла. Чекхдер ду ма, иштта ца хилла ша дерг. Хьо мел чӀогӀа бакъдерг дуьйцуш валахь, хьо нийса вац. Потому что и бакъдерг дийцаш тоьаш дац, иза нийса дийца дезаш ду и бакъдерг. Хаза дийца дезаш, хьеста везаш ву нохчий. Постгеноцидный къам, раздражительный, гӀийла хилла къам. ТӀаккха дехьа охьахиъна, ши маш охьахецна, иншаллахӀ, машаллахӀ бохуш ву, а со, собар де, вай демократический государство ю, хӀара ду, важа ду аьлча, и кафир ву, иза Делах ваьлла ву, иза хӀун аьлла, жуьгти ву, иза хӀун аьлла динарг ву. Кхузахь ву-кх Агаев Сайхан бохуш, и Тумсо коллега, и санна верг ву иза. Оцу охьахиъна цо боху соьга, специально еш суна провокацию, хӀинца кхета со цаьрца цу хенахь лелийнарг. Цо боху соьга, иштта оцунна хӀума ма ца олу. А суна реально цуьнан да вевза суна, котарш бу уьш, короче, тӀаккха вевзара-кх суна, Дала гечдойла цуьнан дена. ТӀаккха хӀара ша ас цхьана хенахь уважать вина саг ву, цхьа боккъала а вайне тӀехь волуш, цхьа цӀена саг ву моьттара суна. Оказывается, вообще суна моьттарг юххе а ца хилла, хӀара Тумсо санна верг хилла. ТӀаккха ас боху сайн дагахь хӀума а доцуш, тӀаккха ненан гӀошах тайпана бу уьш, тӀаккха цхьа сайн нанна а вас ца яа, цхьа сайн дагахь а доцуш дац. ТӀаккха ас боху, цуьнгара даьлла хӀума а дац, цхьа хӀума а дац. Иза кхин представитель вацара и цу хенахь Кадыровн. Царна гондахь хьийзаш вара иза, представитель Тимур Дугазаев бохуш верг, кхин ву, кхинарг вара кхуза. И элира-кх ас. Шаьш разыграть йина спектакль, дац? И вай меня выставили, со кадыровшна тӀе вуьтуш верг ву аьлла. А хӀорш цхьаъш бу. Представить дай цара еш йолу трюк. Цхьаъш бу уьш. На Россию болх беш, ради России болх беш, ради России бехаш нах бу уьш, дуй? России дуьхьа бехаш нах бу. Цунах бакъ а бекъаш, цунах шайн сискал а юуш, чуьра шайн доьзалш а кхобуш, цунах бехаш нах бу уьш, дуй? Иштта трюкаш лелийра-кх цара. Иштта обманывать вара. А я не знал, я думал, я знаю правду, со нийса ву, со харцдерг дуьйцуш вац, со аьшпаш буьйцуш вац, суна, со юхавалий, со кхерий, кху дуьнен чохь цхьа хӀума дац, со нийса хилча. Я иза нийса ца хиллийра. Иза говза дан дезаш ду, хьеста веза, хаза дийца деза, цхьанна цхьаъ чӀогӀа веза ву кхуьнца хаза ала деза, эфир чу охьахиъна, специально провоцировать ма во. Хьо иштта вуй, вуьшта вуй, хӀара дуй, вуьшта вуй, атеист вуй, Делах ваьлла вуй, маж бохуш. Маж бахьанехь цара хьийзинарг дагадогӀий шуна? А я на это реагировал. Я реагировал. А на самом деле тергал еш ца хиллийра, шнуркеш яц. Цхьа хӀума тергал ца еш, Ӏадита еш хиллийра. Иштта вайн беш болх бу хӀара дуьхьал. Но всё равно со къар ца велара, со юха ца ваьлла, хӀунда аьлча суна нийса вуй хаьа суна, со Ӏадда а Ӏе дагадогӀура хийла. ДӀаяккха а да, царна цхьанна оьшуш дац, нохчий со кхеташ бац. Соьца бу бохурш, бакъала а окъа агӀо берш, вай агӀо берш. Уьш дезаш бац сох, Закаевна юххе вахана, царна юххе хьийза со, потому что цхьаммо суна, ас шуна санна дуьйцуш саг а вацара суна, Закаев мила ву, кхин ду. Алам олара соьга, ДӀавала, Закаев предатель ву, иза ву, важа ву олий. Ну, цхьа хӀума деш берш, уьш гура суна, тӀаккха соьга и олуш верг, язъеш верг, Никкин, мила ву ца хууш волу, аноним хуьлура, аноним воцург а, бакъдерг бакъ хила деза, ала-м аьлла соьга, аноним воцучо, Аслан, хьажа, иштта а ду, вуьшта а ду. А хӀун де ас, олура ас. ХӀун, Ӏад Ӏай со? А, юххера, дӀавала цунна юххера. ТӀаккха ахь цхьаъ де тӀаккха, со хьуна тӀехь хӀутту олу. Суна иштта ю кхара ситуация. Ну, ничего. Метта доху, кхеташ а ду, гӀалаташ дагӀа а дац, всё равно сох а дуккха нах кхета а кхета, теша а теш. Дала мукъалахь. Иштта хӀума ду. Так. Ясно. Как думаешь, или скажешь ответ Иран ядерный возможно на Израиля? Суна ца хаьа, бакъдерг дийцича. Иранан, Иранан товар ю аьлла хета суна. И Иранан товар ю аьлла хета суна. Иранца, Иран хӀинца шоккха возможность ю-кх. Шорта возможность ю-кх хӀинца Иран Россия гӀелъеллачара дац, Иранега разные йолу террористаш дӀахьакха церан, аьтто бу-кх церан. Жабраил, хьайн подружкига хаттан, со саг ву вац, цо дуьйцур ду хьуна. Цо и-м реза яра хьуна суна, хӀунда вац-м ца хаьа суна реза. Саг вуй, ваций олий, са мах хадабан ма атта хеташ дац. Цхьа воккхачохь Ӏаш, тикток чохь вуьйш Ӏаш. Аса хӀара къамел дийр ду бохуш, цхьа къамел деш, церан а царех вай гу-кх дац. Цхьа фабрика троллей ю кхуза, фабрика цеховиков, блогерш. Цо чу ваьлла бо, къамел деш ву иза. Ша юхавалий, ша сацавай, ша къарвай цхьа да ма вац бо. О дуьнен чохь цхьа любойнаг хьавала ве шайна. Ю раз аьлла дагадеана. Басаев, Дудаев хьавала ве бо. Кадыров аьлла уже ца ваьтта иза дац. ЧӀогӀа вийла со, велла волу лоьмах, мёртвого льва может укусить каждый олуш цхьа хӀума ду-кх. Кадыровна ву аьлла ца, велла волу Басаев Шамалина, Дудаевна. Любойнаг бо Басаева, Дудаева, короче. Кадыровна ца лаьа аьлла дац. Иштта ду-кх шу, дац, чу а довлий, суна чӀогӀа майра ду шу. Давай, эца бу шуна, дац, цаьрга ала йиш йиш, царна язъе йиш йиш. ЦӀа вуьйцуш дера хир ву. Вара 100% цӀа вуьйцуш дераш хир ву. Иштта ма лар цунах, чӀогӀа вужа Ӏийса. Не дурак, аьлла, дерзкий вара парень, бакъдерг дийцича, но Ӏовдал вацара. Ӏовдал вацара. Ӏовдал хила ма ца вийзи. Интернетна гӀоно. Да. Так, так, так. Тхан чӀогӀа активный дац шу. Ас иштта дӀаяйана, и церан комментареш язъян йиш йоцуш. Цундела активность вай YouTube чохь вообще на ноль ваелла. 300 сов саг ву хьош вай. А комментарий язъян лууш, цхьа жимма активно хӀу юкъа хила лууш, КӀезиг ву. Хьо ма мичахь ву ала бохуш, 140 миллион гӀаьскхи шайна мичахь бу ца хууш сан. ХӀинца чу вовше. ХӀинца бу цхьацца бойлаш, короче. Чу а бойла, цхьацца роликаш ю, ой, сийна цӀеза бусалбачу нахана тӀехула, короче, шен са дӀалур долуш, любойнаг вуьйр волуш нах бу. Хьо церан страница тӀе ваьлча, чу а волу, хьажа ма хьожа комментарий язйо, хьо жуьгти ву, хьо Дела ваьлла ву, бохуш со хӀумаш яздо. Чу а волу, хьожа со. Цхьа дош дац шайн къомах лаьцна яздина. Вай, цхьаъш бу, чӀогӀа дин хууш, чӀогӀа дин дуьйцуш, чӀагӀа сийна цӀе латош цу динах, YouTube чохь. Вай, цхьа дош дац шен нохчийн къомах лаьцна. Палестина а юьйцу, шадерг а дуьйцу, багах вообще цхьа хотя бы намёк хилла, цхьа прямо ца аьлла, иштта цхьа сбоку аьлла, иштта цхьа хӀума ца хуьлу. Цхьа хӀума дац, чисто дин дуьйцуш бу. Ну ладно, дин дуьйцуш, может быть, вне политики дин дуьйцуш ву хӀара шадерг а, ладно. Ну зато Палестина юьйцу. Вот ахь политика юьйцуш ма ву, Палестина юьйцуш вала. Собар де, Палестина ца юьйцуш. Хьайн нохчий бийца. Уьш буьйцур бац. Это опасно. Это опасно. Зато шорта тӀехь кинчкаш хӀиттина, цхьа уьш, цхьа видеош, со нохчийн къоман сагатдеш, нохчийн къоманна вац сагатдеш, но иштта бухош, шайн гӀуллакх деш. А вай Ӏовдал ду, кхетий шу, вай Ӏовдал ду. Вай просто хьекъал дац цаьргахь санна, кхета. Шайн дац, бегӀар ма бара. Так, если Израиль ответит ядерной бомбой, возможно, Турция поднимется и пояснит Израилю, как надо. Адам, и Турция яц, и Турция къам ма, турецкий къомана сума ца бо, Турция къам ма, шадолу къам санна, дика къам ду. Амма и Эрдоган, и уьш бац, уьш никогда в жизни Израиль агӀо цара топ кхуссур яц цунна, никогда в жизни. Запомни дела. И Эрдоган волуш точно кхуссур яц цунна, военный форма. Медвежонок санна, иштта техка а техкаш, вогӀуш вара иза военный форма йолуш. Цундела а царах ма тешийша, Делан деш ма теша. Церан аьшпаш кхуза хьа а бахьаш, вайн уьш, вайн пропагандировать ма бе. Израилан хӀара дийр ду. Цхьа хӀума дийр дац, НАТО юкъе а яхана, НАТО юкъехь Ӏаш ю Турция. Видите шу? Цхьа хӀума дийр дац. А НАТО 80%, 85% Америка ю. Видите шу? Кхин цхьа хӀума яц. Самый главный, самый ницкъ — это Америка. НАТО юкъе. Цундела, ну, суна цхьа хӀума хаьа, оцу Израиле, Иранина юкъе тӀом баьлла, боккъал тӀедолу иза. ТӀаккха Турци цу Израилан тӀе а хӀоьттина, цу Иранна летар ю ян вац суна. Американо команда хьалха, всё, вай лата дезаш ду, НАТО лата езаш ю, Израиль лара ца ло аьлла, хӀума хилахь. 100% Израиль, Турци Израилан тӀе а хӀоьттина, летар ю. Цундела цо юьйцург лицемерие ю, иза, цо юьйцург политика ю. Политика дукха ерг лицемерие ю. Иза сен деш ду? Бусалба нахана тӀехь контроль ян езаш ю. Тахана охьахиъна, короче, хьо иштта ву, хьо вуьшта ву аьлла, хьо къамел дан волавелча, хьан саг къахкхо ахьа хьайх, паччалкх къахкхайо, нах къахкхабо. А, иншаллахь, машаллахь бохуш, мажа тӀе куьг хьоьхуш ахь къамел деш хилча, тӀаккха хьоьга использовать вало. Хилий шу, иштта использовать беш бу. Оцу Эрдоганна бусалбачу нехан хьалхаваьлла хила гӀерташ ву. Цу Кавказехь главный хила гӀерташ бу туркой. Хилий шу? Цу Кавказехь главный хила гӀерташ бу. Вай юха а догӀуьйтуш ду, хӀинццалц цу Турци Ӏедаланой, гӀаьскхи Ӏедаланой, всегда вай хӀаллакдеш, гӀо деш, вовшан помогать деш, вай хӀаллакдайтина бу. А хӀинца Россия цигара дӀа ма хиллинехь, России спецслужбаши, турецкий спецслужбаши вместе борьба с терроризмом бохуш. И бусалба дин дуьйцуш йолу и разные ресурсаши, и нах буй, уьш цу бусалбачу нахана ямарт бу шуна дукхахберш. Ша верг ву олийла дац, дукхахберш ямарт бу шуна. ХӀума хьан гуча а доккху хӀинца, и Тумсо Абдурахманов, Халитов, уьш-м чисто гӀаьскхи нах бу, а цу Турцехь берш а, кхуза Австрехь Ӏаш берш а, кхуза Францехь берш а, Германехь берш а, вахойша, чӀогӀа бусалба дин дуьйцуш. Шаьш бен бусалба нах бан а бац, бусалба дин хьуна хьийха а гӀерташ, хьо Ӏамо а гӀерташ бусалба динах, хьо ша верг а. А на самом деле вай использовать деш ду, потому что Борьба с международным терроризмом бохуш дӀаюьйцуш программа ю. Любой радикальный исламистский хӀумаш дуьйцуш волу сага иза угроза ву. Любой ресурс охьахиъна дийцал охьахаий. Кхана бокъала новкъарло йолуш. Дуьйцийта я ца дуьйцийта, гур ду шуна. Гур ду шуна. ХӀинца Кадыров Рамзан, хӀинца враг номер один хӀоьттина. Эца Бельгия ву цхьа клоун. Ша ву юьйца ца ву, гӀаьсшан тӀе болх беш. Иза дӀатоьхна охьахиъна, Кадырове байракхаш дӀатоьхна, Путин мой президент бохуш къамел дан волавелла. Квартири чуьра аьрру кхоьссина, бераш дӀадаьхна, цхьа йоккха кӀур хилла, йолуш ша ву лелайо ца хаьа цу сагана. Цхьа гӀурт юкъе вахана, цхьа, ну, шен боьхалла яхара цо яхана. Но сам факт, реакция муха хилар хьовсал. Хьалтухал тӀехьа хӀинца Кадырове цхьаммо байракх. Хьалтухал хӀинца. Мичахь ду шу, шадерш Ахмат силас баьхнарш, мичахь ду шу? Хьалтухал хӀинца байракхаш. Иштта оцу религиозный охьахойшан, мажош охьахецан, иншааллахь, машаллахь, цо къаьхьа де сийна цӀе бохуш къамел, джихад, михад бохуш къамелаш деш берш буй? Иштта цхьана дийнахь битар бацара шуна. Цу Кадыровна чул чӀогӀа дуьхьал, Кадыров Рамзан бохуш верг вуй, цул чӀогӀа дуьхьал бара шуна оцу международный исламский терроризм бохуш долу хӀуманна. ХӀара ша долу дин, диний дуьхьал даьлла дара шуна цу хӀуманна. А охьахой, канал ду, Кавказ центр ю, кхин а ду, важа ду, важа бохуш къамелаш деш бу. Валал, валал цхьаъ, вала, вала, иштта охьахаий дийцал, Кадырове байракх тухий дийца, исламистский хӀумаш дийца. А хьо дӀагӀуш ваций, сразу квартира чуьра ара кхуссуш, ший социал хьадоккхуш, бераш хьадохуш, хьо чу вуллуш, уголовное дело деш, позитив хьайоккхуш, депорт еш, хьуна и деш даций, хьо кху цу Ӏедалца болх беш ву хьуна. Видите шу, иштта угроза йолуш хӀума ду иза. А охьаховший, не то что даже кхузахь могича, Россия канал запрещать ца деш, шайн ма-тов действовать деш Ӏаш бу. Им никто не мешает, не сацеш бац церан болх. Цундела цунах вай кхета деза, вай ледайта ца деза. Вайна и хабар дийцича шайна, хьажа хӀокхо дуьйцург-м цӀена бусалба дин ма ду хӀара, хьажа хӀара-м гӀазотехь, хӀара-м чӀогӀа тӀемало ма ву. И тӀемало верг, и гӀазот верг шен юьхь йолуш саг ву. И гуш ваций шуна, уже подозрительно ду. Религиозный движение юьйцуш, джихадаш дуьйцуш, Турцехь бу-кх охьахойшан разный Ӏаш. И значит, кхара луьйлича бу шуна. Кхечу агӀор луьйлича вац шуна. Запомнить делаш. Охьахойшан и разный цхьацца болтач деш. ГӀуллакх цо вакъ сийна цӀе, къехьа де, гӀазот туда-сюда бохуш. Иштта хӀума ду хӀара хӀумаш, довза деза вайна, хӀара довзийта, кхетийта дуьйцуш ду аса шадерг а. Довзийта. Маршалла хуьлда, Абубакар. Баркалла. Ночи не говорите про фарисеев, вы не должны вмешиваться во внутренние дела Израиля. Совершенно верно, тиктокер. Турки Кавказ ма яц. Муха яц, Турци Кавказехь ма ю. Цхьа Иран имени юкъаберш, оцу Ближний Восток астир а буьйцуш, вац ас буьйцинарш, суна уьш дага а ца баьхкина. Кавказ центр чӀогӀа нохчийн къоман бехдеш. Дера ю. Иза бехдара хӀинца, например, оцу Кавказ центро хӀинца, например, антисемитский хӀумаш дуьйцу, жуьгташна дуьйцу, там, третье, десятое, хӀинца-м церан авторитет яц. Хьалха Докка волуш, Абдулхалим волуш, Масхадов волуш, цигахь интервьюш выкладывать деш яра цу авторитет. ХӀинца дӀаяьлла, всё, дӀаяьлла авторитет. Цара уггара доккха динарг, вай Нохчийчохь тӀом болуш хенахь, вай оцу религиозный волна тӀе а ховшийна. Ходимун, ходимун, муслимун бохуш, дийнахь буьйсанна крутить еш. У, хьалха туда-сюда бохуш. Но цу хенахь ма чу вогӀуш мостагӀа ву, тӀаккха гӀатта веза аьлла нийса хийтара иза. Но религиозный волна тӀе хӀун даьккхина, демократический Турцию хӀунда вуьйту Удугов? А, ладно, иза а хила, шадерг хила, паргӀат дойла вай. ПаргӀат дойла хӀинца, вроде бы хӀинца молодёжь кхуьуш ю вай Европехь, хӀинца где-то 12-й год эр ду-кх вай, сопротивление фактически дӀаяьлла Ички лаьмнаш чохь, ва хьуьнгахь, цигахь, цӀа, Кавказехь. Фактически дӀаяьлла всё, короче, уже на нет сошло, там, третье, десятое. И кхузахь кхуьуш молодёжь ю. Дог лаш. Ша вегга шен къомах дог лаш ма вуй. ТӀаккха ша волу авторитет и хӀунда ву? Цо топ нийса кхуссу аьлла вац иза. А потому что шен дахар-вахар охьадилла араваьлла, значит, он искренний ву иза. Цундела теша нохчийн къам цу тӀемалочунах. Нохчий всегда тӀемалой авторитеташ хир бу, потому что шен дахар-вахар охьадилла араваьлла, он искренний. Да, может быть, он не такой образованный, может, не такой он супер, всё, система, международное право йойш, дуьненан юкъара низам дойш, может, вац иза. Зато и цӀена ву, даггара ву иза. Цундела ву и авторитет. ТӀаккха ша йолу молодёжь царех дог лаш, цара хӀун олу, цара еш йолу операцига, церан, а они не всегда даже дукха хӀуманах кхеташ ма бац тӀемалой вай. Потому что политический составляющая дӀаяьллачул тӀаьхьа тӀемалой его можно использовать во вред даже, шена хаа ца хууш. Дуккхаза цара вай использовать дина шуна. Вай юкъа изучать дан дезаш дуккха хӀумаш ду шуна. Хьалха цхьа операция Иштихама бан яри, ма ца яри, 14-й годехь. Лаьмнашкара охьабиссина хьалха цхьа Кадыровс чета а вер ву, юхана а динарг дийр ду бохуш, зударшна цхьа къамел дира, хиджаб ма лелий, хӀарий, важий бохуш. ТӀаккха цхьаммо голосовой чу вала къамел дира, ва тхо хӀун а дина иштта хьийзадеш, елха а йоьлхуш там туда-сюда. ТӀаккха иштта хьан охьабаьккхина, иштта заманить бина бара шуна уьш. Иштта вай ледина шуна цара дукхаза. Заманить бина, иштта уничтожать дина ду шуна цара вай. Хосюрт нападение йина баханаша тоже иштта тоже заманить бина, ловушки юкъа балина бара шуна. Фактически, цу юкъа бисина бу. ТӀаккха хӀара ша йолу хӀара система, вайн кхета вай дезаш йолу система, вайн йовза езаш йолу система, вай Ӏеха ца дайтар ю. Вай Ӏеха ца дайтар. Самый доккха вайн хилларг, когда кхузахь Европехь гулъелла йолу вай, молодёжь йолуш, кхуьуш, гӀарчӀ кӀентий бу вай кхуьуш. Виктор Цою йиш локхарг: «Война дело лекарство против морщин, война дело молодых», олуш. Кегийчаьрга бен балуш бац и, дӀакхелуш бац и тӀом. Кегийчаьрна. Аша цундела вуьгуш ву Россия арми 18 шо кхаьчча. Когда он ещё ребёнок, но он уже физически здоровый. Мозг цуьнан бер яла, майралла, доьналла цу вайна алсам ву, выносливость алсам ву. И ша йолу вай молодёжь, пылесос ву санна хьала гуллина. Цу Сири дӀаяхийтинарг и Кавказ-центр первый ю-кх. Цу Кавказ-центр редакторш буй, и газеташ цу тӀе язъеш хилларш. Да, цхьацца верг, может быть, боккъала ша цхьаъ дуьйцу бохуш, тийша а тийша ваьллина хир ву цигахь. Но грамотный саг оцунах ца кхеттал ву аьлча, со, я не могу в это поверить. Со ца тийшало цу хӀуманах. Кхеташ волу сага, юкъехь а волуш, хӀара кега а деш гуш волу сагана Сири вай нохчий дӀабахийта, я не вижу никакого этому оправдания. Никакого объяснения этому нет. Сири ахь хӀунда вахийта иза? Сов ваьлла хьуна иза? Валийта везаш ву иза? ХӀу хьала гулбеш. Ше виг пылесос санна лахьавина, дӀа чу кхоьссара. Сирехь баркалла ца хилира, сирийчан бӀаьрг хьабаккха ца беза нохчий. ХӀинца чохь бохкуш до сих пор нах бу цигахь. Байинарш буьйцуш а бац. Кхетий шу? А потом хӀун хилар? Окружить беш, хӀаллак беш, сиха бовлий, деха бовлий бохуш, вай Ӏехош ду. Вай Ӏехош ду. Иштта болх бира Кавказ-центро. И болх бира Кавказ-центро. И бехк ду Удуговигара даьлларг, вай нохчийн къоман. И бехк ду. Просто хаийта боху аса. Просто со тийша лелла цу Кавказ-центр. Цара мел яздеш долу хӀуманах тийша а тийша, цара бохург бакъ хеташ. Иштта и ваххабистский, и пропаганда чу йиллина, ламаз тӀе корта хьала ца таӀбеш. Разное время, разные этапы были, дуй, когда ты попадаешь в эту пропаганду, цара чу еттачул. Валарий са а туьйсуш дац, хӀумаш хилла, А надо выжить. Выжить дан а деза, кхета а веза, мы их должны интеллектуально переиграть. Вай кхета деза. Кхета деза. Аса хьуна демократ, главное, кхетий вайна нохчийн. Абукар, иштта аша хӀун хаттар дечу хенахь хаьа суна, шуна хӀума ца хаьий. Демократи боху хӀун ду ала соьга тӀаккха. Вот демократи объяснить де суна. Демократи боху хӀун ду хьан кхетамехь? Шуна ца хаьа аша и дуьйцуш долу, аша луш долу хаттарца, хьан хаттарца хаа мегар ду, шуна ца хаьий шаьш хӀун дуьйцу. Демократи нохчийн къам демократица даьхна ду. Нохчийн къам ша устройство чеченского общества демократически хилла ю. Демократос боху, народная власть боху ду иза. Къомехь Ӏедал ду боху ду иза. Кхетий? Хьалха Нашха-лам тӀехь вовшах а кхетий, мехк кхел хуьлуш, ша болу нах вовшах а кхетий, цига гуллуш хенахь, и демократи хилла ю хьуна. Кхетий, ша верг вовшах а кхетий, хӀора къомо, хӀора тайпано шен-шен представительш дӀабохуьйтуш хилла Нашха-лам тӀехь, шайн вовшах кхеташ меттиг хилла. Вайна-м арахь болуш санна, иштта картина диллина, арахь Ӏаш санна, шайн деккхий гӀишлош йолуш, шайн охьаховшаш меттигаш йолуш хилла уьш. Цига дӀа а боьлхий, цара цигахь харжамаш беш хилла. ХӀинца вайн засуха хилла, хьалха наводнение хилла, эццахь тӀелетта мостагӀа ву. Вай эццигахь вовшах кхета деза, йоккха пачхьалкх ма хилли, доккха къам хилла вай. 2 миллионна Пётр Первый вайн чу веанчу хенахь, 2 миллион къам хилла вай. 300 шо хьалха. Тахана вай хӀаллак ца динехьарий цу гӀазкхаша, вай уже 40 миллион минимум хир дара, 40 миллионов, может быть, ещё больше. ТӀаккха демократи боху, иза совсем кхин хӀума ду ахь дуьйцуш долу. Демократи главное хета. Демократи, демократи ю. Вай къомаца хаьржа, вай цкъа король ца хилла, вай цкъа эли ца хилла, вай цкъа лай ца хилла. И ю и демократи боху. Аша иштта и къамел деш хенахь, вы себя выставляете, во-первых, неграмотными, вообще шаьш шу дуьйца ца хууш долу хӀуманна тӀехь. А во-вторых, кхечу къоманашна хьалха, ванах, шу акха нах бу олуш гойту аша шаьш. Когда королиш, рабыш болуш долу зама ю, лай, эли болу заман юкъера дӀа а дойла, ша долу адам вай нохчий бӀешерашкахь бехаш болу вай замане кхача, вайна тӀехкхиъш бу хӀорш. ХӀинца тӀехкхиъна вайна хӀорш, рабыш бац кхеран, королиш массанхьа бац кхеран, хьалха санна, и а дац. А вай я наоборот юхадоьлхуш ду, демократи ца мега боху. И бохург ду демократи. Хьайн дин а, хьайн луъучу агӀо леладе, хьайн нохчийн общество юкъахь вагӀа а вехаш. Хьайна лаахь ваххабист хила, хьайна лаахь каратист хила, хьайна лаахь шиит хила, хьайна лаахь суннит хила, хьайна луъург хила, хьайна лаахь иудей хила, христианин хила, хьайна луъург леладе. Демократия при чём здесь? Демократия ваьхна ву-кх ша волу нохчи всю историю. ХӀара ша долу дуьне вай ма-даххара, нийса вай дагӀаре тера вай лай ца хилла, эли ца хилла. Вай санна тӀедеана кхара дин дуьне. Цхьацца берш бусалба пачхьалкхаш ю, бусалба нах бехаш. Цхьацца берш христианский ю. И христианаш, иудейш, цхьатерра Дала вай Къуръан тӀехь базина бу-кх, что они люди Писания. Вот оцу хӀуманах шу ца кхеташ тамашийна хета-кх суна. И шариат демократица йохуш юй? Гой шуна, юха оцу тӀе догӀу вай оцу вопросан. Хьалха дийцина ас. ХӀинца, например, хьалоцур вай я телефон. Телефон ю хӀара, допустим. Чехол ю хӀара телефон. Хьоьга олу ас. Вай, самое главное хӀун ду? Ас хьоьга хӀара телефон, смартфон олу вай кхунах. Олий, современный маттахь смартфон олу. Телефон ю кху тӀехь, интернет ю, сурт а даккхало, видео а яккхало. Ас олу хьоьга, хьажал, хӀара хьан телефон ю хьуна, ахь кху чу гӀо къамел дан йиш ю хьуна. Всё, суна хаьа, кху чу гӀо къамел дан йиш ю. А хьоьга олу кхечамо: хӀара фотоаппарат ю, хьан сурт даккха бен йиш яц кху чу гӀо. Иштта вай шина юкъе дӀахӀоттайо хӀара телефон. Ас хӀара телефон ю боху, ахь фотоаппарат ю боху. Ши и функци йолуш ю хӀара хӀума. Ши и функци йолуш ю. Сурт доккхуш а ю, видео ю, кхин бӀе масийтта кхин а сов функцеш йолуш а ю. А вай шиъ цхьа хӀума къуьйсуш ду, просто по-разному назвать дина дела. Цундела айхьа шариат олуш хенахь, шариат боху хӀун ду кхета веза со? Потому что демократи шуна хӀун ю ца хаьа, шуна шариат хӀун ю ца хаьа, шуна шайн дин ца дойзу, шаьш использовать дойтуш долу. Иштта ю система, вай кхета дезаш дерг. Дика ду хьо кхета, хьо воцург кхинаш буьйцу ас, не конкретно хьо ца вуьйцу, вообще кхиберш а буьйцу ас. Охьа а ховший, цхьа хӀума хьа а лоций, шарӀан дуьхьал ву, я хьо бусалба ву хьо, я нохчи ву. Ва со бусалба ву, со нохчи ву. Я хьуна хьан да веза, я нана еза. Ва и шиъ и ца хилча, со дуьнен чу а валур вац, суна шиъ и деза-кх и шиъ. ХӀан-хӀа, цхьаъ ала. Ва ас муха эр ду, цхьаъ шиъ и цхьатерра со кхоьллина сан да-нана хилча. Я со бусалба ву, я со нохчи ву со. Ва со бусалба ву, со нохчи ву. Со цкъа а коьрта чохь ца хилла, со бусалба хила ца веза, я со нохчи хила ца веза. Я и шиъ ас декъа деза. Чу етташ иштта пропаганда ю. Кхетий шу, пропаганда — это большая, большая работа. Вайн тӀехь беш, боккха болх бу вайн тӀехь беш. ШарӀаца тахана зуда ялеш, саг веш, сагӀа доккхуш, саг дӀавуллуш, веллачул тӀаьхьа цунна еш йолу обряд, цомгуш хилча, массо а долу хӀума вай динца нисдо-кх вай, бусалба долу дела. Оха-м нисдина иза, всегда. ШарӀ бохург цкъа а суна-м ца гӀетта, цхьа отторжение, цхьа нехан хӀума, сан ду-кх шарӀ. Со ву-кх бусалба саг, ву-кх со. Со бусалба саг хилча, ну, шарӀ бохург корта баккха бохург дац, куьг даккха бохург дац. ШарӀ бохург ша волу Къуръано бохуш волу и керстий, и иудеи, цхьатерра люди Писания бу бохуш болу нах, уьш шаберш байа беза аьлла-м дац. Цхьана шарӀо бохуш дац иза. Наоборот, шарӀо керстачунна а ма лачъе, иудейна а ма лачъе, оцунна а зе ма де, оцуьнга а харцо ма йийца, оцунна а аьшпаш ма ботта. Хьан аьшпаш ботта мегаш цхьа хӀума ду-кх тӀом боьдучу хенахь, хьо тӀам тӀехь волуш хенахь. Всё, а хьуна юкъехь Ӏаш, и хьан махкахь вехаш волу, и хьан къоман саг валахь, хьан махкара саг и валахь. Ткъа цунна тешнабехк бан йиш яц, и ограбить ван, и муьлхха къоман валахь, не просто иудеи, христианины. Уьш ша-ма вай Къуръан тӀехь бийца а буьйцуш, къаьсттина единобожникаш бу бохуш буьйцуш нах бу. Кхиболу нах а даже, атеиста, многобожника, цунна а дан йиш яц, цхьана меттехь аьлла дац, христиане, иудей Ӏаддавити, язычникана ограбить ви иза, ви иза, хӀара де иза, цхьана меттехь дац. Цундела оцунах вайна подмена понятий олу цунах. Иштта трюк ю иза еш. Подмена понятий. Бух бу, подменить бо. Кхетам бу иза хуьйцуш. И хийцам, и кхетам хийцам бу вай. Чу волий, хьо бусалба вуй, хьо шарӀаца ву я демократица ву? Ва со сайн пачхьалкх йолуш, сайн вехаш саг ву со, со бусалба ву со. Сан уголовный кодекс ю, сан, я не знаю, правила дорожного движения ю, цхьа современный мирехь дехаш ма дуй вай, авторское право интернет чохь беш болу болх, например. Любой ас яьккхина йолу видеош сан ю уьш, сан ю, это авторское право, сан закон, сан ю иза. Иза цу законца хӀума нисдеш, хьавогӀуш долу шадерг а, вай динца, вайна хетачу агӀо, вай къоман бала болчу агӀо. Иштта хила дезаш ма дуй. Бусалба дин дӀадаккха, тахана демократаш ду. Цундела вай шадерш а керста хила деза. Никто этого не говорит и никогда этого не скажет. Если это сказали бы, вай хьалхабойла хилла болу хьекъал долу нах буй, Дудаев хуьлийла, Идигов хуьлийла, кхиболу нах хуьлийла, цара никогда шаьш ма гитар ма дацара иза. Шу ма чӀогӀа бусалба нах ду. Шу конкретно, хьо шу шиъ ца вуьйцу ас, вообще боху ас. Ма чӀогӀа нах ду. Цхьа школа а яккха ас, институт а яккха ас, дуьнен чохь цхьа опыт йоцуш, цхьа грамотный воцуш, цхьа хӀума а ца хууш кху дуьнен чохь. Цунна хӀун хаьара? Иза хӀун яа динарг Дела ваьлла вара. Хьуна хӀун хаьа, хьо ма вац школа яьккхина, хьуна ма ца хаьа, нийса дӀаяздинарг дӀадеша, ахьа муха олу, университет яхана, хьекъал долуш, дуьнен чохь массара а цӀе а йоккхуш лелаш болу Дудаев хуьлийла, кхин верг хуьлийла, оцу нахана хӀума ца хаьа. Хьуна хуур-м хаьара хьуна царна, как минимум. Хьо санна бусалба нах бара уьш. Хьо санна нохчий а бара уьш. Хьа а йогӀий цхьа мерӀиг, хӀун ю ца хууш йолу, цхьа хӀума а доцуш йолу. Эй, дӀаваккха уьш, хӀун яа динарг, бусалба бацара. Муха бац бусалба? Хьуна эцу гӀазкхичо цхьа агенто хьайн программа чу ийла дац, хьо всё, ты отстаёшь, со ю, со нийса ву. Самое хьо хьекъал долуш хетарг, массарел а хьекъал долуш, массарел а хьо нийса хеташ хьо валахь. Как минимум проблемаш ю кхунахь. Цхьа жиммал ойла е езаш хӀума ду кхунна. Иштта хӀума ду. Иштта хӀума ду. Ичкери юха хир йолур ю вайна. Юха хир ю Чечен Русский Республик дӀаяьккхина. ХӀа, Абу-Бакар, хьажа, хӀинца шариат, демократи хоьттахь, йохуш юй бохуш хоьттахь. Гой, ахь ешшега мел чӀогӀа подмена ю ахь ешшег. ХӀинца хьан дуьххьара хаттар муха ду? Хьо вацара хаьттина хӀара Алх бохуш верг вара, хӀара хьо мичара, аса, хьуна демократи главный хета вай нохчийн боху. И боху ахь дуьххьара. А потом ты говоришь, Ичкери дӀаяьлла, чеченцы Русский Республик дӀаяьккхина боху. Хьуна ца хаьа йолу ситуация. Ты не понимаешь, или специально ты не понимаешь, или ты не специально не понимаешь. Но хьуна ца хаьа, потому что вай мохк хьалаьцна бу муьжгаш, мостагӀаш. Нохчий цхьаццаберш цаьрца а бойла, вай къоман ямарт хуьлуш, вай бехдеш, иза Закаевий, иза Кутаевий, и ша берла и нах а вай бехдеш, вай гӀо динарш бу шуна уьш. Иза Удуговий, ас хӀинца буьйцуш бу, уьш царинаш бу, кхин хьалакхиъбина молодойнаш бу. Хиъна шу? Иштта вай бехдеш, бехдеш, иштта вай представлять деш. ТӀаккха кхуьуш волу жима саг кхетам берг ву, Дудаев санна верг а, кхин санна верг а вуй и дӀавоккху, а цул тӀаьхьа охьаховший къамелаш до. ТӀаккха вай бусалба хила деза, вай хӀун яа дина халифат де еза, вай важа дан деза, важа дан деза бохуш. А муха йо халифат хьоьга, хьан жимма хьайн Ичкери мукъа ца яккхалуш волуш ма ву хьо? Ахьа хӀун дуьйцу дийца, ахьа хӀун халифаташ юьйцу? Хьо церан ловзийр ма ву, цу Ӏарбош ловзийр ма ву хьо, шайна ма тов, хьо тут рассказываешь, вай халифаташ езий. Цаьрга яйта, цаьрга яйта, хьал туркой ма бу йогӀинарг, тӀаьххьара османский халифат ю бохуш йолу. Халифат-м ца хиллийра иза, хила бу. Цаьрга хьаяйта. Хьаяйта, ткъа хьовса а хьовсана, подумать дина вай. Демократи ма ю Турци. Демократи ю, Евросоюзе очереди лаьтта, шаьш чу битара бохуш. Шаьш цу очереди, цу кхачийтара бохуш. Лелаш бу туркой. Евросоюз чу кхачалц. А кхара чу ца буьтуш, конкуренци хир йолу дела, шайн ахчан тӀехула, шайн бизнес тӀехула къуьйсуш. А вай цхьа халифаташ йийр юй, вай хӀара дийр ду. Дийр дац, дийр дац. Вай жимма вай мохк мукъа а баьккхина, для чеченцев меттиг кху дуьнен чохь оццул бен яцахь, и нохчашан, нохчийн культури, нохчийн традици, нохчийн религи, ша долу нохчий шен защита хир йолуш, безопасность хир йолуш, здоровье хир йолуш, ша дерг хир йолуш. И далур ду-кх вайга, кхин хӀума далур дац. Вай русский керахь хила йиш йолуш дац, Абу-Бакар. Кхетий хьо? Вай русский керахь хӀинца хьан цӀено ду, хьан лаьтташ хьан керт ю. Ас хьаухий хьайоккху хьоьгара ницкъахца, не бакъонца, ницкъахца хьайоккху ас хьоьгара иза. А иза хьан 1000 шарахь хьан вари дай хила хьан меттиг ю иза. Со цигахь 20 шарахь Ӏийча, со цигахь 100 шарахь Ӏийча, сан хуьлуш ма яц и, хьан хуьлуш ю иза. Оцунна вай къар ца далар ду вай дан дезаш дерг. Всё, вайгара кхин хӀумма ца оьшу. Ас и хьайн керт, хьайн дегӀан йисина, хьайн вари дегӀан йисина йолу керт, ас и занять дичу хенахь, никогда уже хьо леш, хьайн берашка хьовсал, и вай керт ю шуна. Йиц ма елаш, хьал Ӏаш цхьа боьха саг ву, и дӀа ма ваьллехь, короче, хьалаьца езаш ю шуна аьлла. Иштта лийр ву хьо. Иштта хьал ду кхузахь дерг а. Вай къар ца делчахьана, всё, бакъо вайгахь ю. Вайгахь бух бу пачхьалкхе. Хазне сан хьеган къа ду, хазне сан хьекъал долуш хьалхабевлла нах бу вай. Царна накъостий а хилла, царна гӀо а деш вай дӀадахчахьана, кхин вайгара оьшуш хӀума дац. Со король хир вуй, со президент хир вуй, со амир хир вуй ца бохуш. Хир вац. Законца, низамца хир ву. Законца, низамца хир ву. Всё, иштта бен хир дац. Кхеташ дуй шу? Цундела вай пачхьалкх йолуш ю. Нохчий республика Ичкери йолуш ю. И всё. Асан тӀа Европе баха ца лаьаш болу нохчий кӀентий азул йоьхуш болу депорташ еш юкъ мичахь ян еза? Почему не дают убежище, наоборот, депорт? Чеченка лараме йиш. Чеченка лараме йиш. Кхузахь хӀинца дуккха яра и дуьйца, дукха нах ара кхуьссур болуш бу кху Европе. ГӀаьскхашна тӀе болх беш берш. ХӀинца аса хьехабинарш, кху чохь цхьацца яьхна йолу фамилеш, цӀераш, уьш а уже депорташ ян кечбина, Европа мел ю, шайн цхьанна позитив йоцуш, цхьа бойде, хьаьвде лелаш бу. Цхьа какое-то время побегают. Дуккха а нах цӀа а лелаш, хьа а лелаш Ӏаш бу. Дуккха а наха гӀаьскхашна тӀе болх беш, кху чохь чу а хойшина, разные, церан болх беш Ӏаш агентура ю. И шайга а кхузара юьтур йолуш яц. Юьтур йолуш яц. Цундела вай кхуза хьа а догӀий, россиянаш ду бохуш. Вы откуда, олий, хотту шуьга. Мы из России. Яц ца хеташ. Хьо муха Россияра? Хьо оккупированный Нохчийчуьра. Мы из России, ну, Чечня же это Россия. И къамел йо. И къамел йинчу хаьа, хьо уже кхуза Ӏайта вийш воций. Россия мичахь ю? Мача дуьйна дахь ю Россия? Шен кийрахь дог дац и олучун вообще? Муха эр ду? Россия. Иштта бу, тӀаккха хьабоху дукхахберш, хьабоху, цхьаннена хӀума, Россия ле а ца лаьа, Россияна хӀума ала а ца лаьа. Дерг дӀада, придумывать де ца боху ас. Дерг дӀаала. Просто кхузахь цхьа жимма сайн шабашка а йина, жима хӀума вовшах а тоьхна, со цӀа гӀур ву. И всё, и ю план. Конечно, ара туьйсур бу. А нужно цхьа шен позиция хила ма еза. А как, хӀун дина? Просто хьо нохчи ву аьлла лоцуш, хьо за Путина, за Кадырова ву аьлла лоцуш вац дера. Хьо преследовать веш ву аьлла, цхьа шен низамца, цхьа шен дустуш ма ду и хӀума. ХӀара преследовать веш ву, значит, кхунна йогӀу иза позитив. А хьо хӀума ала а ца волуш, со хьа а веана, суна просто кхузахь Ӏе лаьара, потому что со цигахь, тхан дуккха, тхан юкъа проблемаш экономический, хьо экономический проблемаш ван. ДӀавала хьай. Цига вегӀар ву, Москва вегӀар ву, Нохчийчохь хала далахь. Я хьалцӀана Воркута ван, цигахь Ӏийр ву, оле. Россиянин ма ву, оле, хьо дӀавогӀийта. Вот и ю проблема, йоккха, вай нохчий къоман проблема. Потому что мы сами виноваты в некоторых вещах. Алхьамдулиллах, вай бусалба вежарий ду, и уду, вай дуьйгӀан местный телеэфираш хилира, эфире ваьлча дикаше бӀаьрг хилар. Ясно. Марша вогӀий, Карфаген, Делера салам, марша олу хьуна. Так, иштта хӀумаш ду-кх шуна. Америка меги, Америка чӀогӀа мега просто. А есть догадка, что они на них работают? Лично одного я знаю, что живёт на улице, не дали места. В смысле, доказательства, ас хьоьга, хӀун доказательства ю суна? О, соьга доказательства йоьхуш ю. Ас хьоьга общем целом долу картина дуьйцу, а соьга общем целом картина хаьттина дела. Конкретно пример ма ца юьйцу ас хьоьга. Ас хьоьга дерг боху кхузахь дерг. Дукха боху дерг дуьйцуш, терго ца беш. цхьаберш. Дерг дуьйцуш берш буй, например, ас дуьйцу дерг. Суна мелла кхара позитив, сан ца хила, цхьа а проблема ца хила, ас судиться а ца ди. Суна мелла, ас ша дерг дӀадийцар, сайн йолу проблемаш йийцар, сайн къоман йолу проблемаш йийцар, сан ца хилар и цхьа а проблема. Более того, суна о дуьнен тӀехь мел долу кеча яздина хьуна, оцу Закаевара, оцу вукхара, со гӀаскхаш ваийтина ву бохуш. ТӀаккха а суна позитива мелла кхара. Бакъдерг цу хенахь ца яздира цара. Цу хенахь со иштта гӀараваьлла вацара. Уже позитив тӀехь яздина цара суна, со ваийтина ву бохуш. Но суна-м хьалари позитив. Цхьа проблема йоцуш. Со ца теша, да, может быть, кто-то неграмотно даёт, ещё какие-то ошибки допускает, ещё третье, десятое, может, проблемаш яц цуьнан. Ша верг ма вац вай, кхуза хьавеанарг проблемаш йолуш хьавеана. Проблемаш бохург ду, проблемаш-м ю, политический проблемаш яц. Со хьавеанчу хенахь соьга адвокато. ХӀинца кхета-кх со, хьавогӀуш хенахь уже сеть ю кечйина для чеченцев хьалоцуш. Панколе. Видишь шу? Хьо уже заманить веш. Система ю. ТӀевахана, тӀевахча, сай дерг ас дӀадийцича боху цо соьга. Хьуна политический ца йоху, хьуна гуманитарный еза вай. Стоп, стоп, боху ас. Суна хаьа хьуна сайна хӀун йогӀу, боху ас. Суна политический бен ца еза хьуна, боху ас. Суна гуманитарный ца еза. Хорошо делахь, боху цо, со сайчунна тӀе ца волий хиъча. Политический, гуманитарный шиъ чулур ю вай шиммо. ТӀаккха хьан елларг хьаоьцур 100% хир ю хьуна тӀаккха иштта вариант, боху цо соьга. ХӀан-хӀа, боху ас. Суна ца еза гуманитарный. Суна политический еза. Со политический ву, со болх а, некъ а болуш. Сайн яа сискал йолуш. Ӏаш вара Москва, сайн некъ а, болх а болуш. Со и проблема йолуш веана вац. Со политический сайн проблемаш йолуш ву. А теперь я понимаю, почему это делалось. ХӀунда деш дара иза? И сен деш ду? И политический Европарламент ю-кх Страсбурге. Цу Европарламент чохь хӀора, кто получает, какие народы из России, из, там, других стран, хьабогӀуш болу кхуза Европе, политический убежище хьайоьху. И Россия дӀаяхка йиш ю, и политический йоьхуш берш кӀезиг хилийта безаш бу. А это говорит, значит, цуьнан ша йолу показателаш дика ю, потому что политический йоьхуш бац. И адвокаташ эца а оьцуш цара, шайн цхьа барт а беш, медицинский еш, психологический справка йоккху хьуна, кхин до хьуна, важа до хьуна бохуш. Кхузара Ӏедало а хьо поджимать во, потому что ша верг хьа а веана, Ахмат Силас, хӀунда Россия немаш бохуш, буьйлабелла лелаш ма бара кхузахь. Ша верг поголовно, тхан Ӏедал ду хӀара бохуш, соьга къамел деш. Тхан Ӏедал бохуш, иштта къамел деш. ВаллахӀи, бара-кх. ВаллахӀи, биллахӀи, бара-кх. Со баша а ца беш. Бийла а буьйлуш со, дац? ХӀара дурак ю, хьавеана, короче. Кху хӀу Ичкери юьйцу. Кху йийца хӀу юьйцу бохуш. И им нужно показатель снизить, что политически йоьхуш бац. И хилира-кх соьга сан адвокато дуьйцуш дерг, что политически со ца хилийта. А политически хьо ваци, хьуна депорт ян атта ду. Потому что в любой момент ситуация хийцалахь экономически, хӀинца Россица газ йорах йогӀуш яц, хӀинца экономика проблема ю Германия. Всё, массарна отказ дийр ду. Шу гуманитарный ду. Видишь шу? И шадерг генара хьадогӀуш хӀума ду иза. Хьан кийрахь хила деза, хьан коьрта чохь хила деза иза. Оцу гӀазкхашка хьан болу цабезам, цара хьо хьийзавара, иза не хьа а веана хьайна кхузахь ахча даккха дан дезаш ду ахь иза. А боккъала хила беза ахь иза. Суна-м шу новкъа дац кхузахь хилча, шу гӀазкхаш ца хилчахьана, суна бен вац. Ну, хьа а вогӀий, дац, даккхий дестан къамелаш деш, дац, со хӀунда динарг ву, минехь динарг су бохуш, дац. Да, я из России, да, мы россияне, ну мы же россияне, бохуш, иштта къамелаш деш. Бийца ца хууш болу гӀазкхий мотт буьйцуш, россиянаш хила гӀерташ болу нах бац. Уьш чӀогӀа неприятный моменташ хуьлура кхуьш, дац, чӀогӀа неприятный. Когда гуьззан дош дӀаала, дӀаолуш доцуш долу хӀума дац. ДӀаала ма дезий? Хьо Руснано хьийзеш ву. Со Руснано вийна со, 300000 саг вийна сан. Тхо дойуш ду, тхо хӀаллакдеш ду. Кадыров хӀума вац, церан агент ву иза аьлла, дӀаала деза. ВаллахӀи, дӀаалахь, проблемаш хир ю-кх, цӀа лела ма вези со, ткъа цкъа цӀенош дара сан чекхдала дезаш. Соьга дина къамелаш ду-кх уьш. Дина къамелаш ду-кх соьга. Цундела так не бывает. А хӀинца, конечно, аьрру кхуьссур бу. Кхузахь гӀазкхашца хьо связанный мел верг, хьо цӀа лелаш мел хилларг, массаьргара позитиваш хьайогӀур ю шуна. Позитиваш еш буй цаьргара. Депорт йийр ю шуна, ша верг аьрру тосур ву шуна. Просто ваш сех бац, плюс вай нохчий последний тоьтту цара. Потому что оха Германехь хаьа суна, биргал. Нохчий хьал цхьа явно гӀазкхашца юкъаметтиг йоцуш верг вуй, потому что вай нохчашна всё равно шаьш гӀийла йиний хаьа царна. Цундела юха уьйзу, юха цхьа тормоз етта цара. А надо шаьвиг аьрру кхосса веза, тӀетаӀийта еза. Муьжгашца мел верг, давай на русню аьлла тӀетаӀийта еза. Это всё нужно заново, всё дальше работать, работать, болх бан беза, къахьега деза. ГӀазкхашца верг дӀа цӀа ваха мегар ду. Соьга обращаться дан а ца оьшу шуна. ГӀазкхаша шайн дерш ду, шайна ма хаьа шуна. Просто дӀа цӀа гӀойша, дагӀийша шайн Россица. Тхо Ӏаддитийша кхузахь. ГӀазкхашца воцург, даг чохь воцург проблемаш йолуш, но даг чохь гӀазкхашца воцург связи вала, вайга далуш дерг дийр ду. Но только суна аьшпаш ма битта, хьийза ма де, чётко бакъдерг, чисто дерг. Иштта хӀума ду. ДӀаерзайо ас сайн стрим. Вот тӀехь, массарна Дела реза хуьлда. Массарна Дела реза хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала мукъалахь кхана гӀазкхийн маттахь стрим йийр ю вай. Кхана про Израиль дуьйцур ду вай. Кхана шо кхочуш Израилан нападение 7 октября, и дуьйцур ду вай. Нохчийн маттахь йийцина вай Израиль, жуьгти. ХӀинца гӀазкхийн маттахь дуьйцур ду вай, чтобы нохчий боцучара а, кхиболу бусалба наха а кхетар болуш, вай дуьйцуш дерг а, вай лелош дерг а хӀун ду. Шуна массарна Дела реза хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла, ша дерг а Ичкери хир ду шуна, Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла, Ӏадика йойла, марша Ӏойла.